Hello, good evening. Welcome to Northeast Window. Northeast Window na sandoks da ba Northeast Dialogue da 𝗡𝗢𝗥𝗧𝗛 na taram okchari. Ngasi khana naina na ba thamzari ba topic ti Chief Minister and BIREN calls for peace and political dialogue habani ekhoigi haukiba Gandhi Jayanti numita amadi National Cleanliness Day ga thoramga mari lena haitar kogi manipur ge Chief Minister and BIREN na phongdo ki buafam se kogi manipur da hauzik chathari ongoing crisis asigi matang da kogi solution purakna bagi damakta political talk tongna bagi damakta magna phongdo ki buafam kogi non violence da mai onsin duna haitare kogi crisis sigi amatangaraba solution se kogi political talk sino oi gani habigi matang da khoi phongdo ki buafam sina hari buafam se kadai phawa effective oigada gi habasidi mayam na dum chamam naraga lari buafam ni mamang tak tagi so khoi manipur da lari ba tongan ba civil tongan ba khoi gi leaders sing hai tare amadi political parties sing amadi even union minister da phawa negotiation sina amatangar ba way oigani haina phongdo ki basu lairabani adubu masida kayam yan effective oigani हाइबेदुगी मतंग दिने हुजिक लाइबा क्वेश्चन से मसिगी मतंग द खनने न बा खोगी स्टूडियो द हाउस इलेक्शन दन लाइबिर बा गेस्ट पैनलिस्ट सिंग म्याम द सकताक चगे अहान बदिका खुमनबो उचरी ओजा पी टोमचा प्रेसिडेंट अंबा ओजा बु नॉर्थ विंडो की मकेदी तरम उचरी मथंग दैका खुमनबो उचरी सोशल एक्टिविस्ट डॉक्टर किरण यंद्रम्बम ओजा बु नॉर्थ विंडो की मकेदी तरम उचरी अहम सुबदा का खुमनबो उचरी ओजा कोरिमयुम बाबोय प्रेसिडेंट MMWO ओजा बु नॉर्थ विंडो की मकेदी तरम उचरी Rasigi ekogi dialogue shigi ahanba question sai oza tomcha dalak chege oza Chief Minister na phongto ki bawafam sidai khogi all communities sing se koi political discussion lomda kho haitare masi tauna bagi damta id phongto ki ba non violence thado ga khogi haidi masida lakchani gi bawafam se will political dialogue be the only way to resolve the ongoing crisis aba question sini kamaying bi oza ge mota masi matang da gi maketi ga hajini musi khogi ko yam pe ko honorable chief minister na sage ko gi keno se ko gi laiba crisis se job tongna na ba wapom khara pungdor ko se yam na taram na lohum thoi adu boy ko gi makai di hajini mudi government se matung hallabra sin ki rabra sin mam de keno da narco terrorist na adegi mapan de gi changjalak pasing na ko opi thaba mayam na adegi ko gi keno da manipur ki leisure ba ko koi gi reserve forest sing sida kano si ko yamna encouragement torpa apan dagi chang pa immigrant mayam na tholok bol pone an haibu si thengna si dagi sina basis orga ko ji thengna rak pa sida asagi ko koi gi bharat ki parliament da bawa on the floor of parliament asagi ko gi matam dugi ko mamangi town gi koi gi Amit Shah ji haitare ko home ministry na masima pandagi sang pagi mukhuja oi haibsi hairam bani hanjan haibsi digi handak narrative se yam change tore kamaina change toge haiba matamda akoi gi drone bombing lai haidana NIA da case sinare NIA na kana thijali masi thijali ngai marak sida asagi karai digi no mafum marang khangdana army gi chief amana drone bombing leite haiba mana madu hariba do ta seng haita di madu subjudice oi poni mo mengi make digi karum action am ta lobu ude yam kana NIA agency amana yam kana thijaliba pot amakhata army gi chief amana leitena haibado madugi kano repercussion ji kari oidorino pik kharba haib tare amarum da haita gadi ko police station NIA gi police station amana yam kana thijaliba da India gi khwai gi makko oriba army amana ma kui su kuidre ko ma kano charge loba mana ga sidi drone bombing leite kana phatna hajalakba go mengi sati gi kana amtana krem do khumdaba ko asima adi kon gomba de gi sum yengu tata gadi nahan ge khoi hostage crisis bawa khar le gadi madu crisis legi de har poi podam leire ko masi gi marak sida asu kana hona dana ngasai gi government na mateng pang dana praja mayam chongthok tona khotok tona ko ngasai gi khoi village volunteer mayam chongthok tona khoi gi manipur je ka gi ba tare na kanna torokpa ngasai gi khoi gi narco terrorism thingna ba lakpa matam sida political talk talk se have se narco criminal ga kamai tawdana political talk talk deribno mase khoi gi government gi side gi maroina khoi honorable chief minister gi side gi mase mayek chengba ma changne adu nata ta ga de khoi gi honorable chief minister su khoi gi hajiki lairiba ko India lenga ki maroi ba army gi chief na karina taruk se ma ju ki dana mamning hanbra haibi gi pot ama lakpa ta ta ga de khoi gi praja sing na ko chongthoga
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯆꯝ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯑꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯣꯡꯕꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯊꯧꯁꯥꯅꯗꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯟꯖꯟ ꯍꯟꯖꯟꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯍꯥꯏꯋꯦꯁꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯀꯥꯞꯄꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯃꯁꯤ ꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯗꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒꯥꯟꯙꯤ ꯖꯌꯟꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯈꯟꯊꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯋꯥꯔꯅꯤꯡ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯟꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯇꯣꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ka ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯍꯟꯖꯟ ꯍꯟꯖꯟꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀ꯭ꯔꯤꯃꯤꯅꯦꯜ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯆꯪꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯇꯣꯛ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯥꯔꯃꯤ ꯆꯤꯞꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯒꯤ ꯀꯣ ꯔꯤꯐ꯭ꯌꯨꯖꯤꯒꯤ ꯄ꯭रोटोकॉल साइन तौदे हारिबनी मानगा ngaंगिबा मतमदा को बर्मादगी चंगप मी सिंगसे अखोय वेलकम तौनी मोगे दंगता पैसा काइने गवर्नमेंट से माना पालब्रो इज इंडिया अंडर दिस आर्मी चीफ दिंग सिदि कदोरे तेल काना जे सभा फगले मोगे आसार फल मयाम से जे जुम्बा लांब खंगदे होजि मोय इंक्वायरी तौदोरे मोयगा ड्रग ललोलिबा मयाम से गा नेक्सस लेमनि पोदम लाए अदना दि सिगी मयाम से लेबनिना मसागी को अखोय प्रजादा अखोय लेबाक को वा थमक को कितंग चेक्शन थमनिंगे तसेंग हाइतारगदी अखोय को ngaramak अखोय तौग्रिदुनी अखोय को कोतुगी साइड की याम फजबा खोंथांग अमा लाक्तरा मोय तसेंग हाइबा तारगदी कुकी की कांगबु सिंगसे मरोइना आईटीएलएफ हाइबा तारे सुसामपुर बेस तौबा कांगबु सिंगसिदी अखोय मिटेगा वारी सुंसान सानबा सुंगा यारोय अखोय मोयगे पॉलिटिकल मोयना पामिबा सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन फंगद्रिबौदी वारी सानबा यारोय हाइबदो दो ngaraंगदी मदो अखोय सानगरे सानबगे मतुंगना मोय अखोय मिटे अनि फजना थादोपिरे खोय अखोय रोमदगिसु मधु को अखोयगी मधु गुड विल ओरमगदरा नत्रगे लोगी मतुंगना थादोपम थोपो ओरमगदरा याम सपनाबदे याम फजबा पोत खरदि तौग्रेबा अदे मोयसे मोयगी मरक्ता मिटेरो ngang यादे मिटेरो ngang दंदी पि हाइबदो ngarang मोयगी फजना तरोको मतमदा मोय मिटेरो याम फजना nganगे अदुमा याम फरे अदुगा मखोयगी मखुत चनगेबा मा ngसागी को हिंगना थादोरक पाइबसे मसी अखोयगी हंदकी लेरिबा इरांग सिगी मनुंगदि याम फबा ngसागी पोत अमनेबा को अदुना मखोयगी मरक्ता लान होबा मणिपुर थुगाइबा पामसिंग थुगाइनि होरगसु ngसागी को अखोय पीस प्रोसेस पामबगी मोंगदा लाइबा अखोयगी कनो कांपोपी माइकेदगी लाइबसे मसी अखोय कनो तहुम थोयबा अखोय वेलकम तबुम थोय अदुना तसेंगना सिगी पोचे लाक्तागदि होजि अखोयगी नेशनल हाईवे दिमापुर की नेशनल हाईवे से मसी अखोयगी मोयगा कनो अंडरस्टैंडिंग में मखादा मसी अखोय हांगतोकु मतम यौरेन खल्लेबको सुमाय तौदना ngसागी पीस बाय पीस चेंग ngसागी को याम हाइबा मसी आइदि गवर्नमेंट के याम चाव अचीवमेंट ने खल्लेबा याम सबना हाइबदा मतम खरगी ममांगदा अखोयगी कनो सिदा कुकी की साइट के हाइब तारे थादो की साइट के वांगांग हु मतमदा सुजामपुर लेबा मई थाबा को गाड़ी मई थाबा हाइदि मोजि केहन खंगनबा याम तवे अदु ngarang तरो पोतुदि मोइसु खरगा याब्रा दि खले मरम दि कनो द ngarang गिदुदा अखोयगी समाय तौदना नोय मिटे के वारी सानगरे को नोय मिटे अनि कदि थादोइनो हाइबगी पोसिदि लाक्त्रेबा मसे मसी याम फब पॉजिटिव साइन अमनेबा अदना सोमना कंद लैरिबा पोट को इदि अवांगलुमदगी लाइबा याम फबा खुई खोंथांग से मसे अखोय कनो तौगदबने अदना अखोयगी कनो नसु गवर्नमेंट के साइट की को अखोय अमुक्तंग दा लोइनमक से सोल्व तब यादरगाजु पीस बाय पीस मिल सोल्व तौगा तमना तमना चंगसलक याबनी अदुबु मसिदै से ओना तेनना लौबो याबा ngसागी को लम हेनबा मी सिंगसिदा को ngसागी को अखोयगी नापल लम काबा याबगी मोंगदा लेबा अखोय पॉलिटिकल टॉक तौबा काइदो अमुक सो हनाइदि हाइजनिबा करिगिदमता व्हाई शुड वी होल्ड पॉलिटिकल टॉक विथ नार्को टेररिस्ट करिगिदमता अखोय मपानदिगी तसेंगना जे हाइगेबा आर्मी चीफना मपानदिगी लापछि मा मसा यारेबा मरमदि मोय वेलकम तौनी चाना थांगो पिनी लेबम पिनी हाइबा अदु तादि मसिंग पुथोकबिरो चुचामपुर मिजोराम क्या लेग्रे मणिपुर क्या लेग्रे पुथोबा दे शुड बी ट्रीटेड एज रेफ्यूजीज नॉट एज इलेक्टर्स मोय जे वोटिंग राइट पीबा यारोबा अदुना होजे कनो से आर्मी चिफ्सना होजे अखोय मणिपुर एक्सप्लेन तौगदबा टू द नेशन मान एक्सप्लेन तौगदब लेबा करिगिदमता इंडिया ना सकी को रिफ्यूजी प्रोटोकॉल दा साइन तौदना माना कुसिरासिदा अदुगुम तौबा याब्राबा अदुना सकी होजिकी लेरिबा अदुगी इन्वेस्टिगेशन चथरिबनी ड्रोन बॉम्बिंग की चथरिबनी अदुगी होजिकी मिसाइल कापगी होजि कनो एफआईआर लोय लेरिबनेबा सिदैदा लेना माना मदुदी तौगिबा लेते का हाइबदुदी इ याम थिना सोको पोने अदुदी तसेन हाइतागदि माइ मथक तौजि एफआईआर मा पामदे याबनी गवर्नमेंट सु मसे प्रजा मयाम की पेना नंगी दमता नत्रगना नेशन से दबा तबुम थोको ओना चिठी दोने इरगसु नत्रगना वार्निंग हम दि पीगदबने बादुवा सिगबो आर्मी चीफ सिना सिम पॉलिटिकल वाचे थोला वांगांगबा इंडिया द मसी याब्रा मोइना पालब्रा बसे अखोइना हाइनिंग मसे को अदुनदी मसी की पोसे लेबनिना होजिंग असागी अखोइगे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हाबिगिबदो
peace puraknabagi wakhal do mudi am pamjai adu we do lakpa matam da political talk haibadu de haija haning de adu gi saru ko di khoi lam helu sing do mado moi surrender taw haninge adu ga ngasai gi irang yauje de sing du de political talk ki mathok di leiti aduga mokhoi na pen dri bisi kari no haibadu yenga tamno to we ai aduga political talk hai bisi di kwa ya han so haije man di no da khoi manipur gi lalo sing sina ko ne sei kunthra ni phu ko akhoi lebak sining tong hingam lebak ni madu gi status hanjan bi haidana irang to ko matam de political to ki wafam sukon ban narco terrorist kharana akhoi manipur state ke mathak thabak to ko matam da political talk to gudab ne ha bi di ko masidi ai mo da hajo haita di se mamai makok samna da wafam ne dai hajen ne do masi mak hai dana su akhoi ge honorable chief minister ge wakhan de leriba peace pur pami ba magi wakhalon do adu budi ai thaga che okay hem ngai se Prazamia na pami ba se peace porakpa santi hanjalak paduni adu santi hanjalak na ba honar ba da magi honari ba magi lambi du di miya na pamba mai kerum da chat pasam na tangai phada bam di oi adu political talk sina miya na pamba do oi gadra habis su ajo bo wahang amane ms mathang ze oza kiran dalak chege oza mamang da su ko gi kuki gi khoi gi leader sing nai tare silent hauki politan haukif na khoi gi khoi ji anti national na te khoi constitutional rights tanja bani khoi di union territory hum thok tri ge khoi wari shana ba yaroi ka daga phong to ki basam lai kre do hosik se political talk ki matang dam lai adu itagadi wari sana base nakalani makta ya gadra habo question duni kamai thambini taseng na haragadi chani khoi mamang da yamba keno no tum chang yam phajana wafong kya thambi kre hauji karam mong da kamaina political talk se saduna je so wahang amane taseng na CM na urge to bududi community khudi maksi khoi political discussion amaka ki resolve tawdana ba khoi smaina magi keno appeal tawjaba khatani aduga masdi praja miyam nuji pami di makhoi kuki narco terrorist singa political talk ama tawbugi di thoina pamagi pot amta leiro yana ikhali makhoi di taseng na makhoi ki chapchaba identification tawthopul lor matung da investigation phajana tawrakanda moi ko masagi maram dam da report tawthoki bi ngasi praja miyam na aruga manipur praja miyam na chi solution hoina ngari potche maram di makhoi na ngasi tawrai potche ekhoi mayam ama discussion mayam da ngasi bokta dum khanaraga lakko matam da ngarang nan yam phajaba lilam ka kotu na tawrakanda kuki gi lalo kangu ni injel laga masi conspiracy da kana kana yarong godom no khangde du mase angang maja haipetang mamit pangaba kangu haiba tare ko maron ka thom no dum khangdau man pot khra de dum praja miyam na ureba motorcycle ma da moi ohum chamina kanda ama rescue tawga ani nandha we have se swai de hauna so question ma dum leire adugi mathakta makhoi hana ngasi khoi gi hana kano gi SPO ibom jana hai tare ko magi group of work seng dorpo makakta mana pawlon no kanda madu hana dagi police ki escort nithi jana piba ngam dabri thindok ngam dan leibani makhoi do hana tadok ro poni haiba po seng asi national media da maitai gi adugumba youth ani ka moi kuki gi adumba jail da leiba makhoi tarama thoi ga sinare haiba po seng asi ya laro kanda propaganda tawda yamna phajaga do ba makhoi na ngam lengak si india lengak ki interference yawro kanda manipur lengak na ta da dagi tawbuni ka haiba pot man ba moi statement mem mo mo na ngam thoi ba ale makhoi na wa ngang ba matam da ekhoi imphal manipur dagi lakpi ba kaina haiba wahi sing yawi ko tu ganguna swaida ko tu ji kari ori gi haiba potsine swaida makhoi na hostage oina phajalaga thamaba kidnapping case ta aduga hostage thambagi case ta ekhoi gi ana wahana IPC CRPC evidence eken leram du jikti BNSS leriba ek ana wa mayam sing sida ekhoi gi 1 July dagi 2024 dagi chatnagi report gi matung ina criminal mayam sing gi matakta panbe aba mayam lo leibisi kari maram gi damuta kuki kangu sing pandam na ja so wangam oi se kana taw ye marak sida ekhoi nahan ekhoi yam tom chana pan khra yawgra yung tamjage PC Nair na mana ekhoi gi Indian Army gi chief tuna mana thammi wafam singche ekhoi ta sengna mitai community aduga manipur gi praja miyam se mana loidamak namat laga mana Indian Army ni ma uniform set pani ekhoi ta sengna haraga di democracy pa lewak amani kauk thokan military sasan leiba jagam na tawda wang wata ma mayam harak pudo ngasi di magi mathangi tok ta mana seng dok ko matang ama ngasi tehelka gi operation amka hilltop operation sting operation amka ta manipur taramba Assam rifle kangu army kangu gi makhoi na lana sen tamba aduga 70,000 crore gi adumba paisa gi scandal amka ngasi video clipping yaw ngasi puthore ekona social media ma tenare sigi matang na mana kari sing dok da ne adon ta kuding asai gi PC Nair haiba nupa je yam chawna kuki ga mana ga karba tor moi haningai su lekte swais da makhoi chapchaba uji ikoina makhoi gi wangang loi ikoi Indian Army gi Colonel Sunil na thambai matungina Manipur posting taramba AR sing chathaba corruption gi chapchaba
kainosing sabak phakpa orokiba potugi matangda departmental inquiry ma chathana ba sumai tokre haina order tokre na mana ngasi haire potse sigi matungina order se inquiry chapcham torokanda hoji makhoi do chena sing loi court martial to thukanda india gi highest punishment on constitution people like the hang to death piraga makhoi sumba in kanogi uniform lana sinna ba duga mi ki han ba kolan bada adagi khoi gi manipur se khoi just khoi afaspa se yam ngali matam thamjala kan khoi gi segment khoi district tare tagi police station trampan da lothoga hoi singi jaga da leiri adu singi jaga da kari afaspa gi chapchaba khoi gi belly da phakap tawgiba adagi mama fake arrest tawge fake encounter tawgiba admaina sing da ngasi udana leiri maram kari gino aduga singi adugumba jaga sing da umang wamang kotho kan da reserve protected forest mayam ma koktho kan ngasi sumaina khunda chala kan aran ma thabak constitution gi provision manung da amata yaudaba even adumba mayam dugi support taru kan ngasi di edugi people gi safeguard ki people gi protection gi na adu leiri ba kangu sing ngasi taru post tuminna silence spectator leiri ba mayam sing se kari maram gi damukta court martial taru dir no haiba post ne suma pon mayam jena maram or kan ngasi di manipur praja miyam na assam rifle amadi indian army or paramilitary forces sing se thajar tabdi ngasi di koina haiba yaba ba constitution of india na piriba article 19 clause 1 sub clause 8 the right to freedom of speech and expression p na aikoi bungang ang bo phom da teba ngasi adugi piri matung ina bungang ang pot da ngasai constitution yaw da provision mayam ma kuki sing na ngang kem taw da baduga aikoi chwai da mitei community da atop community dagi mitei pangal dagi na ta atop naga gi frup sing ngang na koi tan tan ba fir pan bai taw pot che masigi pot se yamna aran ba pot amani aruga ta sing na haiba da aikoi manipur da ngasi di leader kana no oi leader kana no oi ga no haiba pot se masigi pot chamam na pot po thon na ba ya ba gi pot mayam silabra haiba pot ne ngasi gi lengang na leiba pot sida lengang na to paikale ba khongthang singi manungda war on drug 1 war on drug 2 aduga encroachers of illegal immigrants in reserve and protected area takthokani haiba biometric attendance lawno honorakpa makhoi gi deportation tawno honorakpa pot mayam sing gi pot makoina ngasi haurai ba lan je makoi gi separate administration ba maikum upije kari gino hai kan separate administration nate ba government within the government do nate moin uji pami je makoina pami poche ai gi observation ai go pin ngasi bok lisang sina sahi maga tha taru ngasi mapung phara ba pot mafam jida moin ngasi bok leng na leiri ba poche kari gino maitai central government maitai gi kanu leader kana BIREN hai maram kai gino hai kan da ai ko mitai community so wakal khanda bangam da ba yamna sakhut ba hai kanu sida jaga ja tin ba mandri ba mi myam jo ngasi thole ngang han gi thoi ba ngang ani do ji thadu amni koina go jik taw bu yai ba ekona sing koi gi even mayam ama opinion ngasi mak ekona kari aramai tengol gi sinau sing gi mokoi gi unit ama moi gi hangmu tam hajar mane ba makoi jin putho kan da ji makoi de kari wang hangai kamai na thammi makoi kamai na fa bano ama kamai thadok puno je makoi gi statement pi ga daw ne bu ji makoi rescue taw gi ba natte makoi de exchange taw namne hari project kam chum kam da mano je ngasi de government na sing dok ta ga jo makoi gi poting ngasi koi praja jing ta pa me kamai taw dana mamana ahum chaplaga aduk sang mafam dagi makhong na chelak pa yabra ba asam rifle na kamai na moi ani du kamai na rescue to ngam dab no ba mafam da hostage na pha tam me hai ta ga di makhona hari ba wafum me am do hostage sama tam da di terrorist kangu gi ek ni terrorist oi ba pot me am ma ngasi manipur praja mi am da innocent civilian da makoi jate hai na tro makoi rang thadok ma tam na makoi civilian oi thadok ba oi ba ta ga di makoi ga khulai pa ga lan kap nei ba aram bai tongol ogera khun ngak po ogera lalo ba kangu ogera security forces ogera madu da ku thana da na kari gi ngasi bicham praja mi am chat pa kar ba gi makoi na lambi thingi no lambi thing ma ta ga di madu di ngaki moi na propaganda tauba they are habitual liars and hires aduna ni adu narco terrorist sing sponsor tarokanda machine ngang ba adugumba 2022 gi May gi adumba potta chochampu police na case amaka kamari lenana aduga fact forest ki sumain suit tauba khoi leijra pune haibagi damakta magi investigation interrogation amaka ki hangmatam da ti mak hawkhimna lakhi dabadagi ta sengna haiba tagadi to 24 May 2022 da Delhi gi jaga amadagi mak yamna incrementing documents me amama lalobo sing samna bagi adu lalobo torambagi mak masana self style president jaina haibnate manipur gi IGP ge thamching na matam da ma self style president of gari international koi gi human right kano gi president of Manipur and Myanmar hai mana Manipur la kan Myanmar janu question ba yabra ba adu de country ani sigi potang asi mana thammi pon maram kari gino swai da economy ji NI na private case ma kamai sina duino akoi ge dum ba wakal khanda ba gyanman ta da ba koi state manung state refugees le ai ta ga jo buffer zone ne na thamma ba jaga even security forces na idagi state forces na natraga khulnga ko sing na mara ngasi ngak le na kitang taptrak ba ma manung amada lila drama to pot ma sana pot se behind the curtain is there some hidden directors is there a big question now arises ngasi gi pot na maram di kai no kan adu ta ga de makhona adu gi pot da makhoi sing de ta seng na har ga de ko makhoina sizer thoni khoi na khoi gi da makti exchange so bigino kappa kana kari gi makhong para khurma kappa ma to leino ai khoi lewa ki da muto lewa nung siba me ama thawai ko bak ta na khulai para ga ta seng na khulai pa bi ade
इंडिया की कॉन्स्टिट्यूशन ना खुलाई पाइबा सिंह दो इलीगल नि अनलॉफुल नि हाइबा तारगजु ngasi इमा लेबा इरमदम कन्नबने न खुलाई पाइ थो इम्याम जिना हौरिबु मोमेंट म्याम फागिदा दो मोय अनि दुगिदा मुक्ता ngasi अदम खाइबा खाबु तावा अखोई मैतै लमदम मम ओइनबा पॉलिटिकल माइलेज कल लौनबा कोई पॉलिटिकल पार्टी सिंह सु माइपुआ लांगबु कोई जु प्रजा सिंह ताव मतम लाबो स्वाइद रूलिंग नत्रगा ओपोजिशन हाइबगी लेबल पोतो मचा मचा की लबम तोप इंस्टीट्यूशन सिंग लबो तो लौ तागदी अफबा रूलिंग गवर्नमेंट अम लेहन गया अफबा ओपोजिशन अम ले हाइब तागदी लेबो मथौ ताइ हाइब मणिपुर ngasi लेरिब्राबो ngasi अदुगुंबा मोर द फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट ड्यूटी ऑफ एन इलेक्टेड पर्सन और इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव काइनो to protect the sanctity and dignity of the house है काइनो house of the nation then अदु तागदी मखोइना कै तो मथौ ताइ to protect life and property of the people general people की ओगिदम नतो अदु ngasi करी मोय तौद्रे अदु मणिपुर असेंबली की अतो मपान तोखो the rule or procedure and conduct of business of Manipur legislative assembly दा करी यावे rule number 300 ता करीगुमा कनागुमना misbehavior ill conduct लेबो तारगदी मदुगुमा फर्स्ट ओइना मदुगी दमकता कंप्लेंट तबु याबसे इलेक्टेड मेंबर सिंग ने मेंबर तबुदम ने यावे करी ओपोजिशन लेबो मंगा दिगसी खबर मीडिया दा मयाम तरो ngasi करी अदु करी मोय करी कंप्लेंट तबु ngमद्रे करी खोई वेटरन पॉलिटिशियन और पाबुंग ओजोय खतना तसेंगना मणिपुर दा अदु अंडर रूल नंबर 300 ता मदुगी कंप्लेंट तरो kana ngasi kai leri अदु तागने ngasi assembly मंग लेबा तोवान तोवान बा मयाम अमा मागी सेक्शन खाइदोक लेबो मयाम सिंगसे ngasi दि करीबु काना बा लेरि गे हाइबदि अखोगी कनोदा डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट अमो ओइना डेमोक्रेसी लेबाक अमदा पार्लियामेंट्री प्रोसीजर कांदन लेगेदों हाइबदुगी कालकपो मयाम दने होजे अखोना लेंगाक पाइबो सिंगदा चैबो मतम ओइब्रो ngrangi mangiba mi ani manguriba ama thadroga ani mangidubo अखोई ऑनरेबल सीएम नद्र गवर्नमेंट पाइबा नद्र ओपोजिशन सिंगना नो अदु फम चलो सोना हाइबो इंस्ट्रक्शन पिगु लेब्राबा स्वाइद अदु तागदि स्वाइद अखोगी तसेंगना मतमदु द बिरेन फन थादो बिरेन गी युम मै थादों लेदों मोय दum वखल यावदो ज्ञान मेन तादबा मथों खंगदबा अंगांग मनि ममा पाना वरक ngमद्रबा कांगु जिंगना तबुसो गवर्नमेंट रिफ्लेक्ट तौगदबा अखोइना स्वाइद गवर्नमेंट की मथौ तौदे हाइ पोचे इंडिया के इमरजेंसी प्रोविजन दा आर्टिकल 352 दगिना 360 बाउदा लेबा प्रोविजन दुगी मनुंग दा ngasi मणिपुर की ओइबा पोट सुंबा कंटेक्स्ट पुसला kan ngasi adu karigi मिस ओइलगा थमिनो हौजे एकोना मनुंग दा आर्टिकल 355 चनरे हाइ टारगेट स्टेट सब्जेक्ट मैम सिंग जे अदर द डायरेक्शन ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट मोन एक तो पोतो ओरम बे ओरम द बे बट मसी चने चने दे बे याना बखरजु लेगे स्वाइद एकोगी लेबा कुलदीप सिंह ने थोरप स्टेटमेंट मणिपुर की अदुगुंबा एमएलए मिनिस्टर सिंह दगी पिरक स्टेटमेंट प्रेस मीडिया सिंह न फंगबा सोशल मीडिया दा फंगो मैम दुबो कैसु नतबा पीसी नायर इंडियन आर्मी चिफ ओरगजो अदुम नुपाम थोलगा हेता अखोई मणिपुर की मतंग माना पुरक तुथोप याबा वा अदुम लेते अदुनि कापाइबा बोम सिंग दि कोतुना हाइबा अखोई इंडिजिनस बोम नि मतलब बोम दबु इंडिजिनस खुलाई दबु इंडिजिनस हाइबा पोट लेब्रो आर दे कुकी पीपल आर इंडिजिनस पीपल ऑफ द स्टेट ऑफ मणिपुर ओइब्राबा मखोनी तसिन मिचेन मिरोट अदुगा लाख लाख थुंगु जगा द मरम मफम साजल लगांदा अखोई स्टेज दा अदुगुंबा एकाई थिंगाइबा तब एनी जगा सिंग दा स्वाइ मिंजंग बे मतम मा लामा जो मयो अखोई कनोना हिटलर ना मतम मा जू मयाम हाप मतम दा मयाम प्रजा सिंग ना सावे थिंगी हिटलर के अगेंस्ट गांगी अदु हिटलर हाय खरा नि थंबिरमगे मखोने हें कैद मोदी डिसेंडेंट ऑफ इजराइल हाय नत्रो अदि मोय हिटलर ना मतम तुम हालमदि मसी मणिपुर दा नत्रगा मालेम स्वाइ थो मोय खलेबा गजा याम मतम जान पन मदमाइना अखोई इंडिया दी we are not a signatory of this refugee convention 1951 and refugee protocol 1967 अरे ताकि refugee सिंह चंगम मकोइदा थमम लेब्रो माने इंडियन आर्मी माने कनोगी लेंगा की मथकता इकोगी पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी दा वेदर एमपी वगैरह एमएलए वगैरह नतगा प्राइम मिनिस्टर वगैरह प्रेसिडेंट वगैरह लेरगा ngaइबा मयाम से मथकता माने त लेबा याब्राबा माने माय ngang याब्राबा देन इकोगी मणिपुर की नतगा एनी अतोप इलेक्टेड सिंह ना मागी मथकता ngasi करगी दम तो वाम त थमबंगम दे हाइबजे इज बिग क्वेश्चन नाउ अदुबो मसीदा अखोना तहलकागुंबा ममांगदजु अखोगी मणिपुर की इशू में फाक्तोकी ngasi मखोगी स्टिंग ऑपरेशन अमदा फाक्तोरे पोचना मयक पा सेंगे 100% प्रूफ तौरे मदुदी असम राइफल और इंडियन आर्मी मणिपुर दा मखोना तारंब कांगू सिंगना कोकी की नगब कांगू सिंगना मखोगी आर्मी के सराउंडिंग एरिया दा पॉपी थाबा मखोगी पॉपी की अदुम मैन्युफैक्चरिंग यूनिट हांबा अदुगा समयाम 7 करोड़ मणिपुर पुंबसे अखोई मखोगी सही मगी इनकम ना थाकपा याबे मोंग लेमिना मखोई पैसा पाइबना पैसा पाजदबा इकोनॉमिकली यामना डाउन फॉल लेबा अदुगा तसेंगना हारगदि मिंगोंदा ngajarga suruga nomaga sabna oina ini ngaraga ingoi huran chidi taro hingwa hen leiba furup kanglup mayam amusu makesuna ta furup kanglup kharana mapanai thopchala ba kharadu ngasidi ekoi sumai tawna tro ngasidi manipur government na 1961 base year oini manipur praja miyam na civil society 1951 oigedam na yanana lei marakta ngasi karigi damta makone separate administration talai no haim tamda NRC implementation tawraga dari before delimitation machi toktoki taragadi ekoi loi siba tare ekoi aho bakang tare ana makoi di NRC torpa taragadi madu yararoi na machi poche irang makan makan ki chagalak bani lawai sigi matakta awoi boina thamjinga poina karigino hai kar makoina separate administration hai je kemate akoi manipur government na manipur praja miyam na manipur civil society organization na ngasidi adugumba
2023 की मे अहुम दगी हौबा मसिगी ममांग दगी हाना चाही कुंथ्रानी पोइना जलंगम प्रोजेक्ट अन मखोना प्लान तो प्रोजेक्ट खंग हौरे अदुना अखोई छवादी याररोय अदु तागदी अखोई हुजिक मणिपुर थोमजल लग लैरिबा म्यांमार रोम दगी बांग्लादेश रोम दगी मिजोरम दगी एनी जगह दगी ओजसनु संगजलेबा कुकी मयाम की बेसिया से 1961 ओरे भौता अखोई से लोइनमक more than 70-80% deport to the Jai Damda. Other than the Hojibok labor cookie, till death the labor cookie sings there. India citizen, Oyo, other Tagadi, Nako Pote Yagi, Harpa Yabaki, Port Amaka, Nasila, Shumba Port Amalamanda, Nasi CMB and Ojano, Atomi, Mr. Ojano, Karama Makaki, CM, Karam Makaki, Langa, Bachina, Makoka, Karama Makaki political director, Masi Sabba solution, Makun people on Gudun Aja, Prazai, Kandamatam Yore. Other Tagadi, Prazai Komiamzo, Nasi I quite Amata, Amating Tavanataba. I know over Aina Kanga, Mana Kanga, Baza, pull platform amada tana minara kanda chap chana makoi thengna bagi amato lepmina bagi matam do madu longtri bauti masda ekoina government pai basing chaiba government ge opposition laiba chaiba nataga lenga ko yaw sing chaibuna masi waroshin poroi aduna ekoi lemo riba ekoi ngasidi proof kaungup singi manungda ekoi metai proof ka tasengna cookie chin nako terrorist singa masiga हल्लगा इकोई लांजे थंबसे मसी याम लाले मसी गवर्नमेंट ऑफ मणिपुर की मथकता अदो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की मथकता कश्मीर तब प्रूफ तुमी कांग दंग लेगे तब कांगू हमना मखोई से तसेंग इंडियन सिटीजन होइना से 2005 ता अहम बोइना इंडियन आर्मी पर्टिकुलरली असम राइफल गा सु साइन तौनरा कांदा मखा तारकपदा इंडिया मणिपुर गवर्नमेंट इंडिया गवर्नमेंट अमदि मखोई यावना ट्रिपार्टाइट टॉक द एग्रीमेंट दा सु साइन तौगिबिसना अचोक बुचुंगो यम ओइरा कांदा ngasi मखोइना मनि मखा तमना कुलाई पारगा चिंगी लमना चटला कांदा लेबनी मसिगी पोचे आइगी ओपिनियन ददि ममांगदा Honorable Home Minister Amit Shah na haigiba 2024 manungda Manipur ki North Eastern State ki particularly Manipur ki lalhogolo shani haiba poto modu ki pandam mama yaw kana taseng na tongere to honba pot yaw rai baju singnabale but try da ekoi gi di backbone of the society or future pillar even na ha me amna ngasi arambai tengol bairo khun nga ko bairo phare makoi kotu gi potu da nahan makoi trama thoga koi ani gi exchange tawna ta de what about or khun nga ko anan gi matang thoki pota NI na pugi ngasi kana kari action locally kana kari backing tori khar ga lawa ngasi lepan gi pot asmaina kari cookie dating am de have a question lay aduna behind the curtain who are the hidden directors Manipur gi thoi conflict gi have se kara makai jo koina u bakhang bang amak puta ga yam lu por am lay aduna khoi gi Manipur proof jati se India the 1949 the merged of matung da ngasi fa da constitutional protection constitutional safeguard khoi gi sa gi mani makha tamba ningdong pan ba lebak mo nga su phangdri ba se ai gi motadi tasengna matik chaba khoi gi leader ama natraga lengak pod gi orisu ama lay tabna ne khalle adu ta ga de khoi huji leader ama khoina matik chagira charoira madu oisanu laisanu aduga praja miyam support torokanda sugmana ko terrorist ki mogi ek thong mogi lisat sajat mayam se amung thidopong amba pot amakak dakar loi swai de koina biren silu singnu chaiba chaidaba natraga congress ki chaiba chaidaba wafam kana ba pangwai aikoi isana chapchana aikoi apun magi pangal ama sagatragadi aikoi lanthengna ba se kaidong mai pawai suman sum leiba tagadi after one decade aikoi mite gi khongtabam tabam bok leiroi na ham rang ro okay am ngai se oza ai mathang se oza bo boi ta laksage oza na su thambi kre dong akoi gi hauke ba September 18 da so koi gi MLA ruling of the opposition da lebe MLA singa chief minister ga my secretary ta unara kan da koi gi current situation gi matang da so koi anga ni fa ki baduga mari lena na koi gi meeting ta udana koi gi situation gi matang da kamai to handle to gani habe matang su khana ki basu lere do hosel laksani gi ba question se koi gi cookies organization sing siga wari saga do se kana ga no ha ba question sini yam chawna lai se koi chief minister ga wari sana do ribra Chief Minister je cookie jo sing na khwadi yade na hai ki basu lai re koi gi Manipur ki Chief Minister sin doctor po koi wari charo ha ba mamang da irang hagulak ma matan so hai ki basu lai re kana ga no wari chana do se ha ba question juni kamai tham bining aha mokta kanglai puno po kai kun mo sari amadi no this window gi chena puno po that po phong dok sari hojik ekoi gi san na hangbi ki wang do yam phajai yamna ekoi gi hangba ya bo hangni laidi posi hoji thengnari ba tha ta ga taret 17 ekoi gi man phajala ka dora bane phajala ka dora sida haiba posi ngasidi hai kan peace dialogue tawrasi haiba ki yamna phaja ba haigadra ekoi gi lengak si gi ama ekoi mathau masa khang hauji ka khang le ibra haiba du omoso lae sida ekoi gi haiba posi lamnam masi ekoi gi matam sangna ekoi gi insurgency gi amadi sahi taret khuntak pagi tongan ba awa ba struggle haibadi tragedy amam thokre adu handak thoiba sisu haibadi achoba tragedy haibadi yamna violence oiba haibad khuding loina thengnari
ꯊꯦꯡꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯤ ꯑꯣꯕꯖꯥꯔꯕꯦꯁꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯁꯤꯅ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯖꯩꯑꯕ ꯍꯟꯗꯛ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯊꯥ 38ꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯜꯂꯦꯅ ꯂꯧꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯃꯣꯀ꯭ꯔꯦꯁꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯁꯤ ꯗꯤꯃꯣꯀ꯭ꯔꯦꯁꯤ ꯆꯠꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯗꯥꯏꯂꯣꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯗꯥꯏꯂꯣꯛ ꯇꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯁꯦꯝꯅ ꯒꯥꯟꯙꯤ ꯖꯌꯟꯇꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤ ꯍꯤꯗꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯁ꯭ꯇꯤꯌꯔꯤꯡ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯒ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯄꯣꯠꯅꯣ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯣꯁꯦꯟ ꯄꯤꯄꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ 130-140-150ꯗꯒꯤꯅ 30-ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤꯑꯕ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯟꯗꯛꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯅꯦꯆꯔꯦꯜ ꯀꯦꯂꯥꯃꯤꯇꯤ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯅꯦꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯅꯔꯤꯕꯅꯦꯕ ꯁꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯀꯟꯐ꯭ꯔꯟꯠ ꯇꯧꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃ ꯁꯨꯁꯥꯏꯠ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ ꯑꯃ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯂꯩꯅ ꯊꯥ 38 ꯍꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇ ꯒꯥꯟꯙꯤ ꯖꯌꯟꯇꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯁꯟ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗꯅꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥꯒ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯗꯥꯏꯂꯣꯛ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯥꯏꯂꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯗꯥꯏꯂꯣꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ BJPꯒꯤ ꯇꯧꯅꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤ ꯃꯤꯅꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯛ ꯍꯣꯜꯗꯔꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯧꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯁ꯭ꯇꯦꯛ ꯍꯣꯜꯗꯔꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯒꯗꯧꯕ ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯧꯕ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯛ ꯍꯣꯜꯗꯔꯁꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯝꯕ ꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟꯅꯦꯕꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯑꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯤꯁ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯋꯥꯔꯜꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯆꯧꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕꯗ ꯀꯔꯤꯗ ꯌꯨꯀ꯭ꯔꯦꯟꯗ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯖꯔꯦꯜ ꯄꯦꯂꯦꯁꯇꯥꯏꯟ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯗꯣ ꯗꯥꯏꯂꯣꯛ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣꯗꯤ ꯑꯔꯕꯅ ꯀꯩꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯡ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯗꯥꯏꯂꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯧꯕꯅꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯁꯤꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯈꯪꯉꯕ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯦꯜ ꯇ꯭ꯔꯨꯠꯅꯦꯕ ꯁꯤꯗꯤ यूनिवर्सल ट्रुथनी अदो हंदक नौना हायरकपसे सिदनेब अखोइना हायबदि चिंगनब लेरिसे चिंगनब लेरिसे सेंगना हायकान नहान अंगांग हायबदि पोसी अंगांग अहुम अखोइगी फारकांदा अमा हारिबा पोतो अमना अखोइ थादा अखोइ याम थुना तेन मतम फ्यूज आवर फ्यूज डेज खरदा रिलीज तौरपा अनि अमना हारि पोतो चमाना पोतो हायबि चमिनरिबनेबा हायबि गारि अमदा भेहिकल अमदा पुन्नरिबनेबा अदुगा साइड सानरिबा पोचिंगजे अदुना अखोइना मखोइना हुजिक अखोइगी लेरिबा पोचिंगजे अखोइ मणिपुर गवर्नमेंट से हायबदि स्टैंड फजना लई हायकानसेदा स्टैंड से लईबा ngamdabagi mami ama taena idi lawjeba हायबदि महांगना स्टैंड से फजना लईतारगदि इरांग से इदि हाना लोइसलमनेबा करिगिनो काना था 38 से लईरिबा पोसी अखोइदा हायबदि अवाबा मयाम थेंगरबनेबा अवाबा मयाम थेंगरकांदा हौजिक डायलॉग तोसी अदु हौजिक अखोइ हायबदि पब्लिक अमा ओइना हायबा पोसी यामना थागनिंगाइनी ओनेबन सेमना हायरिबा पोसी डायलॉगना अखोइ डायलॉग तोसी हायबसि अदु डायलॉग सि अदुगा डायलॉग तोगदोरिजे हायबदि लैनरिबा कम्युनिटी अनिसिदि हौजिक केदौनबा याबगी तंख ओइद्रिबनिना अदुगा न्यूट्रिएंट ओइबा अखोइगी न्यूट्रिएंट ओइबा कम्युनिटीना ओइगदोरिब्रा अदु नथरगना सेंट्रल गवर्नमेंट ना ओइदोरिब्रा हायबदुनेबा अमुक वहंग अमा लाइजे हायबदि अखोइगी हुजिकी साइगी मतांगसिदा लाइजे अदुना न्यूट्रिएंट ओइबा कम्युनिटी लेरिबा अखोइगी हारिबा इंडिजिनसनी ना अखोइगी मणिपुर मैम लेरिबको सिंगसिना होइदोरिब्रा अदुगा लेरिबा स्टेक होल्डरसिंग अमना होइदोरिब्रा हाइबसि अमा मयेक सेम अमा दका होय अदुगा लेरिबा पोसे अखोइगी अखोइना लमदम से तंदू लेताबा शांति पीस एंड हार्मोनी ओइना काहेंदना लेहनगे हाय तारगदि अखोइ हायबदि गुड गवर्नेंस प्रॉपर गवर्नेंस अमा लेबा दका होय
sina aikoina proper governance good governance se oiraktabadagine aikoida ethnic crisis tongan tongan crisis sing si lai se aduna aikoina aina thamjaning badi leiriba aikoigi aikoina manipur si mini aikoi india mani na aikoina lobu yabagi phim da leibani na leiri posi sida aikoina dimala ma to kuma tamda community masen ritale to social network da so paper da ritale to bu mota aikoina leiriba aikoigi government du da hai reportu aikoigi pendro poto government du ina hai jeba community da hai kanda aikoi pangana tale dimala ma ko adu aikoi mitaina dagi tribal si naw hai aikoi pakum pipi rak ta aikoi masen tol tona da ba government du da oina hai jeba adu oragadi aikoi sida nuksina bagi aikoi gi sagat pa kan aikoi gi chen sagat pa matamda yamna lai gane na khanjeba adu natana aikoi masen samnai kanda government da demand tan aikoi tan huji mitai yamadi mitai jo est list tali tali sigisida hai kansida nepali no ogira regi aikoi gi kai no ogira pagan no boigera ko hare posida aikoi moi to ya roi haidaba hai taraga su government haiba adu pangan esti tala kuma tamda su hairiba posi aikoi ju maduda aikoina public masenda aikoi masenda haina dabada aikoi government da hai jeba kaino di government aikoi kaino kansida aikoi kaino di mihutti aikoi haifam di aikoi api apadi government neba aikoi masen haina baduna hena conflict ama create to ngai masa ama uwe aduna aikoina sisema aikoina munna khangba daka oi aduga leiriba posi aikoi yamna aikoi huji khamthingna manipur ji warabani warabase sise central government na asi yamna aikoi matam sangna ngasi boda saida aikoi sanarak pase asi ma yam nungaijade aduga leiriba aikoi state ki chief minister na haibadi ngak ki oina tolerate tobagi mong da wangang ba yana ba public ki tilam ba adegi phamam du gi oina wangang ba aduna still oina ekoi gi logo da concrete decision ama lower kan da woro sinji purak pa aduni pam ekoi ju pam jai hari ba posi purak na ho na matam da aduga peace hai basi mi khudimak peace pam ba haktani ekoi sum haina bagi wani ama tongna bagi wani hojik leiri ba sinau khudimak chu kenodi hojik dengi gi matam ni tongan sina wa teji di moigi aikoi uru matam da ta matam da aikoi thamoi soe haire ba posi aikoi keno kan aikoi na makoi sing sigi awaba yenga kan da leiriba aikoi manipur people singi awaba si yenga kan da dialogue to kan dialogue si aikoi na huji una dialogue si kam mo dialogue to gora ge sine ba aikoi nam ka khangni ji dialogue si haire ba kama hadi purbani si di una ba ya haibadi ya giroi ba huji leiriba aikoi karen aikoi suggestion sida aikoi unabadi yadabnina nutrient oibamna amana natragana hariba adagi aduna wari sadodimne ba adu sadodim adu sawa matamda aikoi mana aikoi ngasai lagi masing kadawo poto adu tahandabida yam chumna yamna fruitful oiba mahi yalhanba haibadi adum oihaningi aduna tana ko aduna tana samnai kanda hariba poching sida leiriba manipur haibasi sengnai kan sida aikoi kangluk puntha manga kuntha taruk hena khundabani khunda ga leiriba poni sising sina amagi sentiment ji so aikoi so kadaba wafam jing aikoina thamna daba to aikoi masi sing ji masa khangdok minawa aduga leiriba aikoi phurup sing sina so aikoi leibak ni haya kan sida aikoi kaino di leibak ni haya kan sida hairiba posi leibak ni di haire manipur gi ai masani manipur inhabited ni amadi haire ba aduga manipur gi nationalism di yaudaba masi sina ngasi manipur da haibadi district aikoi oirak ngi macha amane ba manipur gi nationalism je sisi yaudra de hairiba aikoi gi manipur sida adumma ba aikoi gi yekai thingai bagi si adum tholakani ado nationalism gi wakhan aikoi gi wakhan je aikoi thagon raga lei ga dobani manipur aduga kalu khudimak aduga isni ki oiba wakhan si side sa aikoi gi thadok se aikan punamak aikoi thadokmina si miobani ngasi phoboda aikoi kaino kan sida mai thagi ba mi am ta hogolaktari phunggi ba mi ama hogolakpa leitri ba aduna aikoi leiminari ngai matam jidadi nungsi janana leiminaba aduga aikoi gi law and order matang aikhaje tang pusan jage okay I have you law and order matang sida leiba lenga am leita gadi law and order se police department
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯍꯟꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯟꯁꯤꯌꯔꯤꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯇꯤꯒ꯭ꯔꯤꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯤꯀ꯭ꯔꯨꯠꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯤ ꯂꯧꯖꯔꯒ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩꯖꯩꯌꯦꯕ ꯂꯩꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯦꯗꯤꯀꯦꯜ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯣꯝ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟ ꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯁꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯟꯁꯔꯂꯤ ꯃꯣꯏꯗ ꯔꯤꯀ꯭ꯔꯨꯠꯃꯦꯟ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯦꯁꯀ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯈꯛꯇ ꯁꯔꯚꯥꯏꯚ ꯇꯧꯅꯉꯥꯏꯅꯦꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯁꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯁꯪꯒꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯦ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯕ ꯁꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯁꯨꯝꯕ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯂꯩꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯐꯪꯖꯗꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯣꯝ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤ 7 ꯁꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯑꯕ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯈꯝꯊꯦꯡꯅ ꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯣꯌꯥꯂꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯤ ꯈꯝꯊꯦꯡꯅ ꯋꯥꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯣꯁꯦꯟ ꯄꯤꯄꯜꯁꯤꯡ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯊꯥ 13 ꯃꯅꯨꯡꯗ sigrije home department dagi mi tare suna adum bodu yaugidri yeba aduna aikoina leibak nungsiba adum bodu khanje habani aikoina home department ama da aikogi lehen matam recruitment process ta fadana hariba moisi niyom chumna lobi tausi aigi hariba aikogi power da thau tawdaba adu ozagi sinpham adu aikogi doctor gi sinpham sumaina medical da lebi aikogi sinpham singje sisingse chum akandani leiba ama haiba chakhutpa aikogi purakadoriba aiko shanti leiba purakadorije okay am nugai se jabo boina habi se am chume aikogi Prezamiam da aikogi hojik thoiba ongoing crisis na so ali base aikogi leita laraba duguma na ayambane aduna aikogi manipur government na so aikogi decision ama lobo matamda yamna prezamiam na pangda ba effective hoga da decision ama lobo to ngai fade habne ei oza tom sadam lak chek oza hoji oza boboina so habi ki bada aikogi wari sa ba matam sida aikogi mediator ama yawda ba yaro duni aduidi kanana media tawdoino habisini mamangda aikogi Delhi da July gi tang 15 da Delhi da phangkiba niti ayo mifam da koi manipur gi chief minister na Mizoram gi chief minister da hariba crisis sigi aikogi wari shanarak panatra kaino torokpa matam da mediate obiu haba wafam su thamgi adubu ngasi fa da adu July 15 da haikibani dubu hausi fa da kari process lage haba di khangdribani positive oiba development lakra haba di hojik hangba aba question amani madugi matung da aikogi drone bombing torakpa aikogi missile rocket thajalakpa mayam thokre adu tari kari political development lage haba wafam di kamai bini oza masidene ngisai hajeri do hek ko kanona parliament gi floor da matam dugi home minister na habiram ba ko makata na matang sum hairakpa adigi Iran ji maka chatharakpa adigi hanigi retire ko DG asan person wa se karan phurakpa yes adudagi helaktana hujiki serving ko army gi chief na wa ji phayeng tureng angchalakpa ko adigi somla kan da mo sege ngi sa haijebudo moidi narco terrorist ni ajam samna da mo je aina yadaba mini haiba ko adigi mapandigi sangpani hairaga sige makta wari sabagi potamu pusalapuse asikari no number 1 police na FIR ma challaga exkanuma case ma lokhat pahabse masina karino yam samna haibada sagi ko aikogi law da yengsi ko law da lakpa matam da criminal law da sangpa matam da compoundable offense na layeba ko compoundable offense sing si wari sabi ai section 89 haidana lay adu hojikte mo mediation act kaina mayam tholeba ko resolve se crisis tawna na ba adu nukta akogi trade mediator haidana akogi aingi matung ina di layeba ko adu hojiki layriba pochida wari saba haibase parine Pakistan ga India ga lan kamna bu matam di yaiba wari saba okay atopa ko United Nations ki wagera amagi wara pusala adu bawdu so khoi bilateral ni kanam da kuthinge be kono haine ko India ga Pakistan ga taw bawdu so United Nations na kuthinge lake taw de India na yadrib ne ba si taw kono haidana ado hojiki pot leiba Manipur da tholaiba posidi government gi state gi matung ina sumasi narco terrorist singna adi illegal immigration misini ne hairi ne siga matang arang na han hoji serving wa army chief amana akoi di Burma da thoiba Iran sigi matung ina refugee changpa matam da akoi loksan da ba yaroi akoi moi gi da mukta chana thangna pi ni hage leib ne ba adu jo ain gi mamang da
adana sigi confusion mayam se machine loidring da media wari sabagi was karai digi no ade atopa mana he irang cha ko matam da ko Ministry of Home Affairs ki maliko adugi makhada akhoi ko goodwill mission gi mong dor kaino mi mayam khalle ko adu buk to bungam de na leiri bane sigi marak sida yam kana de haire akhoi si akhoi gi a kaino ga kuki ga mite gi wari sar ga loisang ga do na hai ko akhoi gi Kiran Yendrembam su hai ba maliko adu si yang ba matam sida akhoi gi lei ba Manipur da thoi ba problem si masak khang khang do ba do na ko masak gi mapa de gi ekdam mar ga pangang ngang bu do na ngang ngak pasine ba akhoi da khwai de gi nuai tri se adu na di Manipur government yauna ko stage se clear obiyo Manipur da thoi ba thokdok si sini kari no ha bi sengbiyo adu gi matung ina moina taw ko matam da ko moina taw ko matam da kari to bo ya ga de ge na hai ba matam da adu gi matung ina wari saba sadab si lakane ba phare ne hoji keno da ko je Arunachal gi chief minister har sine mana taw de mediation se kari no ba mana wangang ne disi yam samna da ekhoi di separate administration pio hare teri pio hare adi di hengal tana khudi ning tam lai ba ma pio hagal amne ba moise sida kari no ba sar du ji adi ma di mo asona kan gi kangbu da yamna mathona ko mathona happy ba kangbu amne adi mo ngasagi khoi gi ko refugee crisis sida moi da chang ba sing di moi masing khang du e moi da hai ko thamni hai changhal le ko adu masing khangi maming tha loi Manipur da changi bising ji madu gum gi report lei bra adana sigi marak sida ko masagi kanana media tawde go ne haibse am samna da aingon da kari gumba thaba ma tawbiyo asigi nupa mi ani si khanare sida umta wati biyo hai ta gadi khanari budu kari no haibse na khangbam sang adu khangde nga da menman ta da na ko pangai da haibdu di problem je hena sauk thorok na ne adu gi sarukudi lai bu pot mayam je control tawbiyo ko sagi khoi keno su Kiran na so hai gre ko khoi nga sagi khoi gi keno procedure khoi gi kom procedure of the assembly gi matung ina lam hen bata ga de action local no adu su lokatti bangang da ngang ni ko khoi gi ko pangchei de se dio khoi veteran politician tamujoi khapki di ma chap chap complaint am thai ko aduna sigi mayam si lei bani na sagi khoi gi Manipur si keno de chaotic condition am hai di keno kang hong chai ba ma de lei ri bhoji man man to ko pangang nga ma mai ma thau di tau da ba ko adigi tanja du gi khudong cha ba lo ga pangdok to ba hai bi gi potam khak lei ri ba ko taseng na sap chana khoi na thang ga do khong thang je sini ko hai ba tau ga ma du potu lei ba ai ma du lei ta bran khale adu lei ta bani na hoji kana na mediate tau ga ne ha je yan sungta ta de aduna mediation to bu yana na bu gi dum te di kari to ga hai ba da situation je control to biu central government mabuk seng biu ko army chief control to biu ko assignment gi hana retire DG oriba moise control to biu national media da Manipur gi matang da ko prajana nungai roi da ba ground da chana da ba wa sing je hai ba lephan biu natra asi taru matung da potama la ka ne ba adu hek natri ba budi Manipur da le problem se kari no hai ba do men man ta da yam samna ba da khoi gi kano du su tong nari ba khoi court ki da su mediation tha ba tam da ko khoi court di khanari ba se issue sem ba na sem me ba kari point da khanadri no yanadri si kari no madu da kamai tai na ga do no se madu sem be ba admai tok da khoi gi moi ga yanadri si kai no natra khoi gi moi ga yanadri ba se kaim ta natti wari saba ya da ne ba maram di kai no da sabu su yaw da ba maram di kai no da moi ma pa de gi changre ko foreigner mayam yaw re moi se jam sab na hai ta ga di hoji moi se kai no to gre ba khoi gi ko electoral keno da maming pa na bo tha da lo yaw gre ba asi hana lo thokum thok tro Yes. mo ga khoi ge ka du why should we talk with them na tro asi hana lo to adu ta seng na khoi Manipur da kuina le jera ba khoi ga seng ba ko citizen o jera ba chingi kambu do ko ki bu oiro na tra tha do bu oiro mar bu oiro paiti bu oiro adu ga di ya bu wari sa ba tawri bu posi kari no na wari sa ba ya adu hojik ti mo gi voice hojik leitre voice namjan gre ba mapandi ki sangmuk china voice namjang gre adu oiba ta tar gidi hoji akoina tawda basi kari no ba aduna number 1 akoina sigumba dialogue ki matang ji yodring da dialogue to bo yana na ba process to view ko yam samna haibada hoji ko khoi gi keno da lambian hangdri ko more sangba ya dri chu champur sangba ya dri du dialogue to du di masida na sangbi ba akoina akoi gi keno yum thu de ki ba mayam do hoji moi karai da handori ge ba madu hando matam do moi akoi ya ba khoi changdori bra ko tong nari ba posi kai no ba moi bo independent country ra ba
नत्रगना मोइसे तोंगानबा एंटाइटी अमराब आइने याबो कांबुराबो मोइसे अदना सब जाना वारागा को कर तोरगने गवर्नमेंट की तोहुम थोकवा तोबो ताइबा मदो तंपाक तो ओरम तागदी नाना पालनी सिंगददी मो योखले योखत मतम दंग सा हाइदनी ड्रोन बॉम्बिंग लेते कइनो तौदे को अदि ngai आर्मी चीफ न वाथि ngai दुने अखोइ चंगबा मतमदा लोइ चंगहनगने काय थंगरगे बदुदी मणिपुर द संगी बिजनी काय थंगरगे बोतल कैम चंगरगे बा मादु खंगबा बा अदना सिगी पोत अमन लई अदुगी मथकता अखोइ मणिपुर की ओना अतोप प्रॉब्लम अमदी अखोइ हाना निंग तमना लेजरमदगी अखोइ मदुगी स्टेटस तो हंजनगने हाय पोत अमखक लेबा मसी मयाम से लोइना मक सिंजू तोरको मिते हाबजे एक मुथत करजे अदुना मेन तागदबने ना हायबदि लातागदि अखोइ गबजी डायलॉग तोकदादि अखोइ मिते से इथंदा को नक्सम द थुरगा सीजरा को थबाक त कहलगा सीजरा ना वारी सागदो मंगाइ देबो को अदु अखोइ हिंबगी वारी दि हजु ओइरोय ओके हम नुगाइसे कोई ngasi dum mamang de kisum haraga sulai koi ongoing crisis na victim ohali basa koi relief camp ta lariba mayam sini adige koi mi mayam am so koi ge lekhi da basu yaw kre adu itaraga de political dialogue harak basida koi ge political dialogue shina miyana pam badu oigadra haba achoba question duni ei osagiran da mulak chege akoi ge Narendra Modi gi 3.0 gi magi lenga ki numi chamani subagi koi ge point khara magi action plan khara phongdok pada so koi ge community anima ka wari chana na ba khona gani haba wafam su tham kre mamangi September gi koi ge kunma thoi da so koi ge Delhi da my home India ko ba NGO amana sin bada so koi union minister Kiran Yendrembam negotiation khaktana koi gi hariba crisis asigi solution propangam gani haba wafam su tham kre mamang da drone bombing tawtana attack chatharakwa matam da su Manipur gi chief minister na hariba thawong se act of terrorism gi thawong se yaning yam da kanna yaning da ba so phongdok kre negotiation gi matang lakpa da khulai thaduk naduna table talk to base am tangai fade hai du idari khulai thaduk yadre base kanano khulai paraga lan horak base kanaro haba wahang do mayam da nu khanga wafam ni act of terrorism gi thawong ni de hare ngasi faw da khoi gi su gi ground rule thugaraga maite de attack chathar e base ngasi faw da terrorist ni hana lauk thok pading amde kamai yeng winning oza masigi swise ne khoi no je hana ningi se thamjari wafam jeng sai mamang thang bujing da yamu thom jang makha ta ba da koi boy su am pajan tham gre ko ai no makha samjani na khuna law ga rule ga se main difference between rules and laws is kai no hai se koi ji chap chana bhap ta ba mathau ta ba ikoi smai theng nei ai bala sing de ko laws are binding rules that are created by parliament and courts and high aduga the main difference between rules and law is that law are legally binding ko while rules are not high name adu that is why is that koina koi gi India gi law India ki chatna riba constitution je kuki fruit kan daka oide aduga masigi se mawalok di haibne hoji mona haise makhona semba rules to aduda ekoi council of minister cabinet colleague chief minister de hauga loina mak chatkadabani India government indadabani praja mayam madu chatkadabani haiba pot naiba kotunu ga sema iba mona tawiba pot mayam even nan interview mona pibada indigenous boom da rocket ta kilometer 35 kun kapa yaba leika adu matam na kari gi FI pala phadin na there is big question antanga sai suri ground rule thugara ko je sura chungoi raga changelak kun haiba se ai domna haiba na teba makhoi gi lerimi ba makhoi gi ground rule da piriba mayam sing thugara ga ngasi makhoi gi designated game da moi niyam ta leram da ba even more da ekoi gi sniper sin kanda SDPO anan hatki matang da ekoi commando gi SP or special commando ki to migi thadorok pa noi myam tumini yengle je kori dum halwai kain tor thadorok kanda wildlife like gun sizinare MMG sizinare har ko pota ngasi Manipur gi hojik Manipur government de mi hat kya na te adu MMG leir ka hore ba hojik disaster kem su myam da makhoi gi mi kyam lai matam da su sign tanom da mi masing kya oi ke hojik chap clear cut oi ba pot ama Manipur government pu thok to central government or so masi praja mi yam ngasi khangan de ba adu ngasi gi ngasai gi cabinet council CM myam ni sumai lai wa ta ga de ai khoi na hojik ta siang na khoi gi Manipur se gadha gra na ai tare wakal khanda ba kana wakal khanda ba chi yam unparliamentary wati oi be adu mase hiding e ba sumba khana ngasi de koi ta siang na ga de makhoi gi lengak sasan pai ba mayam na ta any tawi mayam da koina onjal laga leader ma lai ta mo sai ba je ko yam lam por we Mizoram government da chemak matam da Mizoram gi state ko gi Mizo youth front ha ka am lai biduna makhoi government sem dringai sem matam kamai na tawge do yeng bio moi ko civil society organization da loi mak ching na sapang ko Manipur ngam da manam kai gi no da ai ko no ji BIREN ge support kitang man wa ngang no Kiran is pro BJP Kiran BJP yawe then Congress ki hai ro Kiran di Congress ni mai ai le pa ha marak nakan nak sa ba mi ni har kan ya yam chilu po ma
अबोय खलंगने कोई टीवी दगा थो अपना ngang lai खलंगने बको ai कोई जो तसेंग ना हरगदि लानफम मैम से फिल्म न चत्रगदि कोइन उरैबा नुंगाइतबा पेन द मैम से उरंगांग मु याब नते पुंगांग दे रिसर्च तरको खोबी मेलगा जिंगदर येंग पोत नते ngasi कोनि याम इमोशनल ओइबो वाफम दे साव वास नते तोय पोत सिंग द ngasi ai कोइना करि या दुमाइना लो इंडिया गी लो मवा लोक्त्रबा मारागी मसागी अदुगुंबा पार्लियामेंट कोर्ट न सेमिबो पोत मैम द मवा लोक्त्रबा मैम दुगी दमक्ता मखोइना सेम रूल्स तुगी मखादा ai कोइ ngasi सटका हाइबो क्वेश्चन दु ai कोइना उजि तसेंग सीएम बिरेन द चाहिए लेबे मतम लाव सीएम बिरेन द चाहिदो मरम जिना करी ग्राउंड द चाहिदो न बुजि कोइना चाहिदो जे सिगी मतम द सीएम बिरेन ngam dre hai pose ngaman dri kanana no I Indian Union the 1949 the quit merger agreement troga sign tindringai mama tawdringai mamang dai tare I India lengang na ningkha tamba lebak ama oidring matam da 1947 da 14 August the India na ning tamba phangdringai nung walinga de mani mukha tamba masagi government semjaba masagi ethnic community mayam troga siam gi lebak ama manipur oi habse ngasi ta singna makoi khangdra sini lengak ta leiba mayam troga keno mayam sina nadragna I je mani mukha tamba mikha pon ba pam da ba ipai pu singi puari hangkata phakal yeng matam da lu tung de imarik ama cheng modi mikha pol ge hingba pam da baduna ngasi de constitution India na yada ba thabak ama manipur praja singi marakti gi tawi tawde hana hayak matam da tawi kana tawi ko je aram bai tengona kulai pai yadi har kane ba but kari gi no pari che yes akhoi isagi identity isagi culture isagi state isagi tradition me mangdar iba duga nako tradition tro posing da makhoi na pai do yarak bodo ngasi lalo boda nadraga kulai paraga khudimak na berel mamai chumne hade leite but akhoi na adugumba khongjang makal ani khak lai violence oiba khongjang ama non violence oiba khongjang ama cooking tawai post de koina Mahatma Gandhi gi adugumba khogi non violence movement do tawru kan de koi moi de koina ngasi kalhubo ngangudro koi irai islam izati jibo ngasi adum khulai pai sing do thawai mangajo ai koi lona yadana pharajo cookie gojang de lo chandara magai koi leirege haiba aram bai tongol khul ngak paching mayam dugi loiba thawdang sing ngasi koina kari udabno ba ngasi ai koina series the panellists amani kaina thola wang ang sing da ko gyatmen da ba manipur gi adum mayam amana tongan community but Kulna Ibasing, Arambai Tangol Sing, Isin Long Mayam, Levak Ning Levak Ning Sing Mayam, the Yamak Kiranoji, now Kiranoji, Adam, I quite give Marakta, Equinus Mind to Posi Ubi, but not a smile to Equinata, Smina Adam Laga Matin Pangpiba, sing the Yari Quaiba Kanga credit later. She says the Equinus says the TV the Kurkanoda video Namaga, another photo of Moy, and a target of Matota Deo. Other than why they couldn't have the Uzi, CMB and Chaiduchi, Adugumba, Cookie, Fruit Garment, Kangu Zunduna, Laxalaga report, Makoina Pango, the Wasatunza, Article 371C of the Constitution in the Yenjeba. Sing is a gas sing the Makoina Pangiba Pota, Article 371C, Sina Kudong Jam Piriba, Kudong Jaba Pibase, who's Article 371C scraps the winner. I murmur to demand away. Article 371C should enjoy it only to those the tribal people, indigenous tribal people. High the target, I quit Madukatanga, enjoy to Bugidi, Kanta, I quit Pota, no I but Ningon Pom Layawaba. But Cookie community, the Article 371C scraps, Dr. Pose, more than Dr. Kudaka, Mochana was a pillow the Madame de Mokona Masikudung Jame, I'm Laura Leganda, Nasidi, I quickly see Iran, Eose, Mokona Zelangam project, Chakalakumatamda, Mokogi, Adam Bajo community to one territory, country was Indiaga, Badaga, Myanmar, Aduga, Bangladesh, Zagaka, Loksha Laganda, the same Makuna Sim, no, the Kai, no Haikanda, Cookie terrorist sings there, Upper Ashang Saruka, North East Pocket, India is Swai Zagada, Yamna Maruhun Baponi, Makodi, Manipur Sanki was nursing Maraski Matam, the 1844 again, 1850 Sang, but say Chani Padriva, Makoi Pruptuna City, Makoina Manipur, Ole Posa, Manipur, Manipur, indigenous people, Mete community Nagasidi, life from Lenon Lasaba, Tangjing Kogru, was a Kraita, Makonto, report Namdo. Other than Masiki Kana, Tonmo, Haidunova. I think I say Quagi, Council of Ministers with Magi head CM Orekanda, Article 163, Makoise, Sumaina Kanakanda, the Article 188 Wasak Lorokanda, work for the welfare of the people, Hybado. Nasidi Adum Bakarana, Nasidi to install a good governance under the democratic government in Amanda. It's not the fault of the head of the cabinet council minister is not there. Mawanda mana putreba ngasagi pota ngasi di Meitei government Meitei central government hai ta gadi man han established to me was marakta ikoi go to hills ikoi cookie sing natraga naga sing natraga chingmi yadi hai gadi madu thamungra then gwaram jak 1 2 tarum gadi masi posil angutra natraga na huji biometric identity law no taramba NRC implement taw no tabus tarum gadi masi tarokota there is a big question ado tagre ikoi ko tu gum gyan men ta daba khuda ki cookie gi khulai pai ba sing sponsor to trop spokesperson to pa ITL ko cookie gum ke so kanguna makhoi leader sing dubu leader na haba makhoi gi adugumba elected sing na makhoi gi phurkha mong da ha pa ka tamba makhoi gi adugumba minai dong na thamba hai tare ko sing na de
पैसा पीरगा थादरक पोत दंग थमगा वांगा ले पोत मयाम सिंगदो ngasi aikoi yo na de aikoi yo ba maitai yo ba leaders sing na ngang ba sing da karigumba masigi pot solution je portam ngam se matong na da ba manipur yumdong ba de praja ko dingi amam khulai pai ge pai ro demonstration to ba protest to da praja singi life and people protect to dre na koi tho ga no to jine adu kan de hujik tuminna makut pulaga makhong lonjal laga lai ba MLA minister yawi ba mayam ma CM ge de ma ge thola ga ngangum to ba aikoi compromise away drug ki matang da natraga illegal encroachments mayam to way ha ba pot thamni ba adu ma ge aphoba jaga ju ngasi khoni urakanda adu ni karam matam da ngasi 1949 da master group matung da pali wala ngak chachan minister kaina buthura kan da chungba waron drug ki natraga na illegal immigrants encroachments maching chidok pa natraga ngasi yum sing maching yam na khoi gi percentage higher population da mete percentage se 50% gi above the 7 leram maduna ngasi kya da 100 leire ngasi aduga indigenous tribal people sing hai bitare ko naga community especially sidai 20% gi mathak leim ngasi 20% en tan 20% handana hengatna leib bot leraga kuki ge dang 6% 8% dagina 16% mudle leim moi ngasi na 48 49% 50% hengalaga lakpa matam sing ngasi kai dog dage na horega compromise tawai ba CM da huji ekoina chaiba matam lam sigi bose ekoina BJP gi support te huji ekoina chaiba matam te ekoi yo na di sab sab leader kanano maitai gi tamuta maitai ijala kathok ma kanano habze biren gi wato biren gi honorable CM gi biren gi ai michang oibo oido kembete biren natraga su biren tar report sida natraga biren gum tholokpa natraga biren natraga su any report am tholokpa tan ngasi ekona support troga kotuna ITL na keso tar report sida hena sati da ekoi ju mokoi da support toksala kanda adugumba illegal immigrants mayam se thengnaba matam da ekoi go leader madi thangdo oga the government of India da natraga Manipur state government da thamaka ne ekoi ju ngasi wari chana madau tai ngasi mokoi na government of India at the chonga kalaga togune habse India da ekoi gi laiba merge to matung Manipur da 2001 da aduga 1992 da PR la kheba soida constitution ki final interpreter of the constitution kanana oini hai matam da Supreme Court of India na oini hare ko Supreme Court of India na oini hai bataga di Supreme Court of India ge chief justice oiba DY Chandrachud na ekoi gi me ahom da irang je thokraba 2023 gi thokra matum da tha ani gumai matung da ne ai subject to correction oisi ko chap chap exact maning chang ngamdre adai da hai grab ne ba there is total constitutional machinery breakdown in the state of Manipur as well as total administrative failure in the state of Manipur then ekoi sei ja kari gino ekoi hu madu lai har kanda ngasi de ekoi gi provision da yaw pot mayam ama Manipur gi se ekoi ta se ngasi lakti adu ekoi Manipur se ngasi de ekoi gi cultural heritage mayam manga iba adu ekoi gi ancestral land mayam sing se ekoi di blood and sweat hai tare ko ikheng na kheng tara kan ngasi kalakiba British Empire Maliam da ngasi mita de haibo kangu bokta ekoi gi ima ibel sing na 1904 1939 gi July then September and November adu gi jaga da thokiba pot na ngasi de adumba ki hiba lebak amani just ekoi gi pauna gi general gi B ticket gi pot even ekoi matam da manga kakhiba mokoi gi mayam tawkhiba mayam wari mayam je pai bu ya tho mayam da ningchang kan da leigada dong ngasi de ekoi gyamen da khradna tasena kuki kangu na hostes na capture thang na kap ka ne ekoi kan bio ekoi thwai kan bio babung biren no le sui thadok pidar ga ekoi chi tawni hai do mathwai do mangthomba kathom ka ni kai ge adu ta ga ekoi gi leiba maitai proof sing da kuki kangu sing do na ngasi adumba tongan ba politics sama ngasi political game am sanai po sida kamaina moi khon ngamgudu no mokoi jo adum mafam chang ba yadre haiba jaga do chang ba taraga de ai am chang do jaga je ai siba yai siba taraga su lewa ki adum ba to praja miyam ga natraga lenga ka natraga miyam gi adum thabak tor ba kangu gi adum ningan na ba thabak tor ai sido ozo mi ma corner si rejon tra ai hap taga jo madugi pot ai sumai taw haidana kapsal lauksan taw pot ngasi khon ta matam swai matam je kamaina khona BIREN call for peace and political dialogue sida ekhona karam makal gi political dialogue political solution por kadam yadi laire kanana madugi mayai da phamaga mediate oraga kanan taw do adu ta ga khona sai gi loga rule ga khena ba ina sai ba maina law habis di ekhona parliament court semani aduga rule hai di aning apam ba ai sem rule ma aina dum taw aina adu gi pot sa thai pot mayam da constitution ka provision da law na yada ba pot mayam ma khoin taw se yai hai ba jaga karam pes yaw ge ba adu di India ge constitution da makhoi na ngasi khongoi nak pata ba di makoi di they are not Indian they are foreigners they are illegal immigrants they are narco terrorists they are habitual liars de kona hariba adu gi pot da ngasi de ekoi lawra kanda ekoi di ngasi adugumba chief of the army oriba and ke nayan high wapum sing madugi poto state government na central government na chab clarification pibum thoi marike makhingi magi next adugo media briefing da ngasi di Assam rifle na 2014-15 ge orangbai telka gi por hujita putorokuni sigi ma para channel report me amdagi chab inquiry investigation plus adugi mathakta channel mukhudi madugi mogi lecture meba masagi maran ga chana da salary ga senthok chana da property banami property lecture me am ching do loro phagala kan madugi poto puthok ma change so da natraga
दी अखोई तसेना खुलाई पाइरबनी अखोई आर्म फोर्सेस स्पेशल पावर 1958 के मरुमदा मी फाबा मी हाटपा मी तौबा स्पेशल पावर पीरबनी अदो दागदे खोन तोरिंग तौबा याय ना मोइना असोन प्रजा मियाम दा ngasi bokda naikhaiga lakhe poto ngasi ni sumba pot mayam duna aduma bom thada legide rocket kap legide missile nate adagi drone bombing taude na moina piba poto di taseng na haiba taragadi manipur de irang tholi bse akhoi maseng ta thon ba taribra natagana thadara ba bom do thadara ga pokhai de khona pokhai lebne manipur da amuk khanna armed forces special power 1958 ki adugum ba disturb area ai lok thola kanda adugum district tare tagi police station trampan dagi lok thokhiba armed forces special power ki आपास बागी पोट ngarang nan October amadagi singi jaga ra thatru action to maina belly to akanda belly da ngasidi lewa ngak namne leiba mayam sing khun ngak pa mayam sing chaliba moment mayam se makhoi gi adugum ching da phong na chaliba aduga tasengna army gi singa pullaga tawga ikona drone gi uriba mayam sing na tumina nathari ga thamba aduga ikoi gi sumba chaliba mayam na tawu ta ga di ngasi loinamak one time da government appeal to the prajana appeal to the arambai tengalo khun ngak po igara tasengna nakoi khulai sing do ngasidi ikoi gi pot se cookie je loinamak deport ko shanti ogre na ko jo pai no shanti level ba mo loje lon mo yara kani ai khalina adu ri poto da kanana ayo so mi o so ai na khulai mle mata ga di ai jo ai khulai thado ga di ai gi singi jaga ra chal wai mata ai khulai yaw di hu chat pun wai roina a chase na ai ma itom da suicide tar ga siba ya bo jo mi ma ko na ma ya ba da ai maru manga tra do ha pa ga khulai am pa ga chat pa tar ga di ai jo innocent civilian wagera lalobo wagera kotu wagera ITM wagera kuki lalobo wagera ma ko na khulai pa ga tar ko tar ai khulai pa ga hanbe ya ba gi khulai do maru production yaw di chat pa ya ro da buri na madmaina isage du periphery area da ngasi leiba kangu sing aduga relief camp da leiba kangu sing na wariba si mayam sing the swai the political mileage kar lona bagi political party sing drama dialogue toroga ta sing lengak ta hulla leiba lengak ta ngang leiba da ta du to leiba pota chathana ta ga de akoi masel amana amana ching damba waiku culture chat pa ha pot adu lakani aduna akoi na swai da revolutionary thinker sing si kali no na akoi na theng mata swanam theng nai revolutionary thinker asks questions such as is there a better way what we are missing here why not aina khanba aduga ta sing na hujik akoi na khanjabada akoi di someone who want to change someone who work for political and social change and want to change the world by any means necessary haiba poto masi kharadi ekoi na ngasi gi lenga ki roi bra minister u phangi masi gi pose ningan na kanda pham thado ko to ta bus de ekoi gi thonate pham thado na khuthin bagi se ko adu gi poto dum leng dan lebi ra kanda ekoi ta se na ngasi awon ba sama sama khunai ma natraga iramdam iraiba ifrup se masi kanna bon ba da lori ba thodang sing se ekoi sing na su support to ka pun le min ra kanda ta se nga lori pot me am se ngasi de ekoi na lengak sa sanda natraga opposition da or any group amada civil society organization da makhola toisi adu adana kana da mana ngangi sing do ngangi ba miyoi misak mayam sing do kayam yamna makhoi mayam de manung da phil la chalaga thabak to yarom ga de habi je yarom moina kali phamung da long hipaga khubilan to dun di yaroi mobile smartphone am paira kanda aduna awaba mayam thengner sing chu uba mathau tai adu hoi chumi choice da ekoi na wakhal khena bagi matung ina violence yawba ekoi gi adugumba movement da chatning ba kangu oma non violence da movement da thajar ga chatning ba kangu oma adumba kangu ani du gi market differences khara dil laigani adubo swai da ekoi na swai da warun drug ki illegal immigrants tan thok bagi deport to bagi natragana ekoi swai da masi poppy cultivation lotion bagi sigi da makta tawwa horok padagi sman tholki ba separate administration tan bagi nama da jalangam project da yawbu kan da ekoi na CM cherega lai bai do CM chebi mota CM to report da sigi pot NRC se athu matam de implement tawna ba hona bibda mateng pangjan biraba ekoi ST status chanba chan da pot swai matai kitang thamge ko chanba di am mathau tai ekoi gi land protection adu ekoi gi safeguard phangga dawni na ko masi bok thamga issue je thedok tana da makta swai da tawi pot se sima jo hapchen biu smai to ba pami adu kuki na masana semba rule law mayam sing che law ona chana na ba hona ba rule ona semi ba law da chanda ba constitution ya da ba adu ga ta sengna ekoi gi adu ma parliament ant court sem da ba yaw da ba law mayam ko tori mayam se lawthok na ham da sisi to biu na ekoi praja seng na illa kanda thauna hapagi matam oi ekoi hunba matam nate ekoi gi ba leader ma na tra ko political gi bi ai social gi bi ai na tra CSU gi bi ai any stakeholder sing marak gi orsu masumba tholai ba mayam sing sigi puning handa ba ya wafam sing se sigi tangkak sida haina ba ngang ba matam nate ekoi na da seng na sumba makoi na honari ba sing gi koi na awa ba sing do uraga khanga kanda ekoi na mateng pangjal kanda ngasi gi narco terrorist na langoi chansala ba iramdam kanglai pak manipur se kanna hona ba koi punna le minna ba do aduna kwai gi chawba chetpa khongpham kwai gi chawba akan ba weapon nama ngasi oigani natraga di ekoi se after one decade and one decade bu faroi masi po se khangam draba
तरुमद्रबा अदो तागदे अखोइसे लुपमनी अरुगा लुपखिबा तारगदि अमुकना अखोइदि हौरफमजे मणिपुर रंग ओइबनिना अतोप चेंजरगा चंगजफम जगा लेतबनिना अखोइ इंडिजिनस पीपल येलो फुरुप हाइरिबनी सिगी पोसिगी आर्थसे स्वाइद प्रजा सिंगना मतम हेंगरकाना खंगकदबदो हुरानबा मतुंगदा मैरिंगबा कानारोय हौजिक अचाकपा मैसे कुइना फीना कुपगा उड वाइना कुप थंबेरे चाखलकनी हाइबदु माइना चपचाना कोकिना तौबा अरानबा म्यांग मसी उबा होरे उबा होरपसिंगी उनबा होनाबदा मतेंग पांगिबा लेंगाकते यावरिबा नतगा यावदबा ओरगसु म्यामना ngasi piriba comment expression observation opinion views मैम सिंगसे सी पीरिबा सिंगसु मसा मसागी मसाना ngamba दायित्व थौदांग सिंग लौरग तौरिबने हाबसे खंदबिरगा वखन तिन योनथर कांदा अखोय पुन्ना खोंफम चेन लेमिनद्रगदी अखोय जे मीना दुम इनबदा तुरगदबा अरुगा जसेंग सुम चाराबा युम्बी मगा मानना लेहोगनी अदु मसिगी पोतगे कोय पुन्ना कन्मिनसी हाबसे आई अरोय बापेलोन सोइन तौसे ओके नुंगाइसे ओजा किरण थंबिबा कोई खोंफम चेन लेपदा तंगाइ फदे हाबनी आई ओजा बबोय दलाक चेगे ओजा कोई थोइबा क्राइसिस दा पॉलिटिकल डायलॉग ति दुम हारगा लेरे अदुबु ममांग दे कोई अक्टोबर अमा दांगा ani फाकिबदुगा मरी लेना कोई मणिपुर की डीजीपी अमदी माउ एमएलए का कांगपो पिदा लेबा कोई कोर्टु ऑफिस ता कोई कोर्टु की मेंबर सिंगा उनरागा कोई अंगांग फाकिबे सिगी मतांग वारी सनबा मतमदा कोई कम्युनिटी अनि की मरक्ता लेरिबा टेंशन से मसिना थोलैबा वायलेंस सि मैप्स दगी मतौ करमना कोई शांति से जलक कदगे हाबगी मतांग दसु कोई खनकिबा लेरि हाइना सो फोंदोक ए मतांग से लाक्सनिगी वाफम से कोई कनागनो पॉलिटिकल डायलॉग तौतुसे कोई मणिपुर थुगाइगे ना लेरिबा नार्को टेररिस्ट सिगा पॉलिटिकल डायलॉग तौदोरा नत्रगना कोर्टु आईटीएलएफ सिना कना रिप्रेजेंट तौदुना बो हमदनी कमायिंग बिनिंगजा साइजदने अखोइगी political dialogue अखोइगी कनागा तौदबनो हाइबा पोसे मसाइजो हाइबदि क्वेश्चनेबल अम उ हाइबदि होइरिसे लेरि पोसे नहान हाइबा हाइरि पोतो अखोइगी खरामना हाइ अखोइगी बेलदा अखोइ थोपे याराबा कंबुसिंगा अखोइगी रिलीज तौबनी अदुगा मोय अनि अमगा समाय तौबनी हाइ अदु कदाइ फोबा हाइबदि अखोइगी सुमिबनो लालिबनो हाइबा अखोइना खंगद्रि हौजि हिदन थम्मी एबको अदो अखोइना पॉलिटिकल डायलॉग है पामदबा अखोइ हाइबदि पामजै पॉलिटिकल डायलॉग तौ मतमजिदा अखोइगी मणिपुर की टेरिटोरियल इंटीग्रिटी दा सोलकदबा कायरकदबा सीएम अखोइ हाइबदि सिदा कंप्रोमाइज अखोइ सुतौ तौ पामदे हाइबदि मैथि बांगलम ओइना अमदि MMWO अम ओइना अदुगा हाइरिबा अखोइना सिगिदा पॉलिटिकल डायलॉग ता अखोइगी असai हेक्तंग के तौगिसि हाइलाइरि पोसि अम हाइबदि अखोइगी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हाइरिबा पोसि करिगुबा हाइबदि समथिंग खरदि लेरमगनि मनुंगदा अदो अखोइगी केहनो पब्लिक ता केहनोदि थु फुल एक्सप्रेस तौबि याबा यादबा हाइबगी को अदो हाइरिबा पॉलिटिकल डायलॉग सिदा लेरिजे पॉलिटिकल डायलॉग सिदा लेरिजे अखोइगी प्री कंडीशन अमा हाइबदि प्री कंडीशन अमु थमजलकदोरिब्रा अदु आई कम्युनिटी की बेसिस ता हाइबदि बेसिस ता हाइबदि तौरगा अखोइगी अमुका वरि सानादोरिब्रा हाइबसि की अखोइ तनिक पु चिंगना लेरिएबा अदु पॉलिटिकल डायलॉग ने हरकांदा अदु अखोइना हेक्ता अखोइना तराई लौबु यादबा अमा लेरिएबा लेरि हाइ कांसिदा अखोइ हौजिक से अखोइगी मणिपुर की 22,320 अखोइगी 27 स्क्वायर किलोमीटर से सिगी सिदा हौजिक अखोइसी अखोइगी भैली द लेरिबा अखोइगी 8% अमदि इसिंगिना 2% अम खाइदोखरगा 6% नि भैली ना हाइ पोस्टिंग सिदा अखोइसी हाइरिबा जगा सिंग सिदगी लांथोगा सिसिंग से अखोइ फ्री मूवमेंट हाइबदि तौबा याराबरा हाइबा वहंग अमसु थोलिएबा सिसिंग से फ्री मूवमेंट 22,327 स्क्वायर किलोमीटर सिदा हाइरिबा अखोइगी तंपाक्ता लेरिबा मैथै पांगन सिंग चलुबा कानसिदा हाइरिबा तोंगान बदम तो अखोइगी मोइना पांबा मोंगदा दम थबुक तौखिबा दम लेइग्रबा पोटनी मसि सॉलिड ओइबा प्रूफ लेइख्रे को अदुना हाइरिबा सिंगसिगा अखोइगा कमाइना अखोइ पॉलिटिकल डायलॉग सि नसाइगी अखोइगी कनागा तौनगनी हाइबा पोसिने याम लु वहंग अम लाइजे अदुना अखोइना तौबु तारगसु प्री कंडीशन अमम फौबा थमदबा अदुगा आइगी कम्युनिटी की बेसिस ता थबुक तौदबा अदुगा आइगी मणिपुर की टेरिटोरियल इंटीग्रिटी हाइबदि अम फौबा हाइबदि इंची अम फौ सोअंदबा लेदिबा 22,327 की स्क्वायर किलोमीटर की सिदा अकाइबा अम फौबा हाइबदि पीदबा मोंगदा डायलॉग तौबा पामी अदुगा अमना सेंगना
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯤꯜꯗꯦꯠ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯁꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯑꯩꯅ ꯎꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯣꯏꯟ ꯈꯔ ꯀꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯝꯕꯅ ꯍꯤꯜꯅ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯍꯤꯜꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ 92%ꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕ ꯍꯤꯃꯥꯆꯜ ꯄ꯭ꯔꯗꯦꯁꯁꯤ ꯍꯤꯜ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯑꯦꯕ ꯍꯤꯜ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯜ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯚꯤꯂꯦꯖꯇꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯇꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯉꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯗꯤ 92% ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯚꯤꯂꯦꯖ ꯃꯁꯤꯒꯤ ST ꯐꯪꯕ ꯑꯗꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯚꯤꯂꯦꯖ ꯐꯪꯉꯀꯥꯟꯗ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯐꯪꯗꯅ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯁꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦꯕ ꯁꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯣꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯆꯪ ꯃꯤꯈꯥꯏ ꯅꯥꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯊꯦꯡꯈꯥꯡ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯆꯥꯛꯍꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯟꯇꯤꯃꯦꯟ ꯏꯃꯣꯁꯟ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯁꯦ ꯊꯦꯡꯈꯥꯡ ꯀꯌꯥꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯔꯋꯥꯏꯁ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯕꯤꯗꯅꯕ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯀꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟꯒꯨꯝꯕ ꯇ꯭ꯔꯤꯄꯨꯔꯥ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣꯔꯤ ꯃꯦꯘꯥꯂꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯁꯥꯝꯒꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯃꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯍꯨꯗ ꯄꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯤꯡꯗꯝ ꯄꯥꯜꯂꯛꯑꯒ ꯆꯍꯤ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯀꯤꯡꯗꯝ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯍꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯄꯤꯌꯦꯕ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯇꯨꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯍꯨꯗ ꯄꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯌꯣꯔꯤꯇꯤ ꯄꯤꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯒꯤ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯑꯃꯅꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔో ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯅꯝꯊꯅꯉꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯤꯁꯤ ꯅꯝꯊꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯟꯇꯦꯟꯁꯅꯦꯜꯂꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯃ ꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯑꯗꯨꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯣꯏ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯍꯨꯗ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯦꯘꯥꯂꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯄꯤꯁꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯨꯠ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯂꯥꯏꯗꯦ ꯇꯥꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯗꯦ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯗꯦ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯗ ꯗꯤꯄ꯭ꯂꯣꯃꯦꯇꯤꯛꯇ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯥꯡꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯦꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯥꯏꯠ ꯑꯣꯔ ꯔꯣꯡ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇ꯭ꯔꯨꯠ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯗ ꯐꯤꯕꯝ ꯅꯝꯁꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯁꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯋꯥꯔꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯗ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯆꯦꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯑꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯗ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯒ IPS ꯀꯦꯗꯔꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯉꯀꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪꯗ ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯤꯐꯤꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯟꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯣꯔꯦ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯦꯡꯅꯧꯄꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯑꯕ ꯑꯁꯥꯏꯒꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯉꯝꯗꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯗꯅ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯚꯦꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇꯒꯤ ꯉꯥꯡꯕꯗꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯅꯝꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯉꯥꯡꯉꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯦꯛꯁꯟ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯧꯗꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ IPS ꯀꯦꯗꯔ
dia karina dagi ikoi lusingaga adi osi esai hariba toan masing da crime so ikoi tawrubaga male ba adon laikai duna karina amana khalle atombudu ke tawroge kamai tawroge adu tawroge ta sumaina mingonda habadi kari haini ikoi gi awaba piba kan ma moina ngangingba ma asumba ma ngangba se ikoi tanza pibi da base sigi haijabani aduna ikoi gi administration da administration haibadi sabmana gadabani sabmana gadabni 22,327 kilometer da administration imphal roiba kilo ikoi gi administration kari se law and order se have the more the soy bio ba ukhum the soy bio ba the senapati soy bio kampopi the soy bio sipuna machine makanda ne ba hari ba good governance na high gadori se ba ko ke no kan ai governance ai government se mapangan kalli have se adu matam da ne ba khangdori se aduna adana ke no kan se high national highway yamna maru ba lifeline oi ba sing da nupi manga tara ka thola kan da lambi thingo da national de gi la asom ki paramilitary force mamam leina amadi state force leina nupi ta manga tara da thola kan lambi thing ngam me ba gari cham chani sing du intervention to ngam me ba ado aikhoi gi sida khajitang haibadi satra gi na bu oiro kai na bu oiro get out to matam da sijin nari ba haibadi lathi charge to riba lathi charge na taga so haibadi toan ba mkhoi da haiba water kin amana sijinaraga tathok ya ba mamam lei ba adu ogadi aikhoi side yeng ba mienga mo side yeng ba mienga habi man na ribra haiba du ne ba lai ise aduga government aduga ikoi gi side na power leiraga side na power ji 100 kari gi na ba mane sidagi kilometer tranga imphal kilometer kun thokra kan na power mo oi ri kari gi na ba nubi tara thola kan da gari chani intervention to bungam me ba lekhan bungam me ba aikoi gi pusala ka do pot aikoi gi essential commodity sing thau khuding mak se ado sumba sing sidani da aikoina oneban da yamna ke to bogi amma magi wafam natte aikoi leidi posi adona good governance ne har kan di aikoina thabak ka khud ka manabiyo thabak ka khud ka manra kan dani aikoina good governance har ka dori miyam har ka dori okay yam nungai se aroi baround se oza tom sa ta gila se ke ten na thambiyo khoi gi political dialogue ti dum haire do hojik kaiguma political dialogue tawre na khalase tawgo dori hare state government na kyam chawba role logo dori center na kari role logo dori habni ten na thambiyo lo selo point center na die ta seng na ha ta ga die political dialogue te dum yechage ko center na tawga ta ga die center na control to buda min manga pharu ke maram de kai no da moina sana po ne abjo am thina me ek seng abani aga manipur ke state government ge oina di masigum pochi yaroi haidana moina ko join ko sitting ama tawraga ku assembly da join sitting ama tawraga ko sigumba kono politics se manipur da tawbi ga no haidana mase ko yam phung no ko yam mathona leina lawbom sang he ba tu ga ko gi leiba ko gi ko chingtam gi oiba chai lising ani hen la ba ko gi ko communal harmony se thugai binu mapan dagi changakpa sing sina tawraga manipur da akai tu pirise mase tohon binu adu india gi geopolitics ta manipur se masi moi gi ko satrangi po ko satrangi khongmi khongnaw onthok pi no haibam change ba the central government su huji gyan tabam changi maram di kai no da mi gi independent country orba myanmar da khut thingjalura gadi kari tawrakadi gi chimoi tambangam banatte ba ko aduna di mase it is a threat to the national security huji ki laiba kuki immigrant singsina sanari ba politics it is a serious threat to the national integrity of India have si masi gyan tagadabne ba ko adu huji army chief singsina chongthok tana ngang de wa ma ngang se masi central government na khudak ta masi lephan bam sange adu mokhoi gi ko khongbi khongnaw oriba ko mokhoi na seasonary ba haitare ko moigi kanu se koi gi kuki immigrant sing se ase yam thuna mase renin to ba haitare ko masi moina phajil laga moina control to bom change si khaktane ne haji okay am nungai se oza kren da mulak che oza koi gi ji political dialogue adum haidi ko adu itar de hoji kuki sing sina kuki jo community sing sina ai tare koi gi chief minister samwang da gi su resign to hai ba gi wafam tham kre chief minister sendriga wari sanaroi ha ba su tham kre adu itar de hoji se peace namadi political dialogue she tauge chief minister sa na resign to wan harak taragadi kari orak pa yai thambiyo te resign to chief minister resign to ngai leite akhoi gi ithong na te ma resign to na to no haibse kaino da akhoi na praja miyam na chahi manga gi na khalaga democracy lebak amane na ko
ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯥꯈ꯭ꯔ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯁꯦ ꯔꯤꯖꯥꯏꯟ ꯇꯧꯅꯗ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯐꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯊꯣꯏꯅ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯃꯇꯝꯗ तसेंगना मिहुत खनबा मतमदा अफबा खनबा खंदबा आइना एक मरकता हे खनरक यावइदनको स्वाइजे इलेक्शन मतमददि हुजेकसे तसेंगा सिमिसे अगेंस्ट और सपोर्ट एनी मैम याव मैम सिंगसे बोर्ड केलको पैसा खरा दुंगा लेरंगनेबको मसा मसागी चही मंगागी मासागी वोटिंग राइट मागी इलेक्टोरल मोना माना तौदबो थौदांग सिंगदि मतमदो तौद्रकांदा हेंदोक्रकांदा मसागी लेर चक्रबो मखोगी राइट मैम हाइते चही मंगागी लेर चक्रे लौ तामे कोनको मैम हमना सी पोले अदुगा तसेंगा कॉन्स्टिट्यूशन की प्रोविजन जो मस्ते कोइना अखोगी प्रजा सिकदी राइट लेते ओइ प्रजा सिंगना याद्रम तम गवर्नमेंट लेरो हैबदुदी प्रजा की पोतुना गवर्नमेंट खंद्रगदि मा याहोंद्रगदि केसु लेरोइको स्वाइददि मदु खोना तौदमदे सिबिजा सिंदोकपा खनबा तोकपाददि मोइ कैबिनेट काउंसिल लेरिदुना नो कमिशन मोशन तागल मा पामी पामी तौना अमा सिला सिंदे तौदुना कोई पोने अदुगा कुकी कांगु सिंगना सिमिसा सिलोंटा सिंगनो हारकांदा हुजिक सिमिसा विदिसि कनानो अम्बा मी आई ओरगे आना कसु थोलागा हुजिक मतमजे कसु कनो तौनिंगोय अरु तसेंगना प्रजा मरतगिसु मखोयगी तसेंगना लान यावरिबा नत्रगा लान थेंगनरिबा लान ना अवाबा दंगलबा कांगु सिंगना पेंदब मैम अमा लेंगाकता लेगदबो मैम सिंगदो मदुगी पोतो लेंगाकता मखोयना हाइबम थोकपा सबमिशन तबम थोकपा सिंगसे अखोयना तबम त मखोय मसा मसागी तबम थोकपदम तबम थोकनेना इलवे अदुगा स्वाइदा कुकीगी प्रेशर दा अखोयना चीफ मिनिस्टर नत्रगा अखोय मणिपुर प्रजा मैम चटपतागदि कुकी मखा लेबा अखोयसे मिनायगा चपमानदम लेनी मखोयदि मिनायन लाखेबनी मखोयना मपु हेनबे यादि हाइबनी अखोय वखलददिको स्वाइसदा अखोयना ngangiba saiba mayam singse akhoi wakhal leba potne seisa akhoi natragasu mayam amana mohosilaga akhoi dum mohosilaga ngangba ya di haiba pot naite masigi post da akhoi na northeast dialogue ta akhoi ngasi ngangi pot singse akhoi da leba opinion observation ne sigi sina akhoi na praja miyam na akhoi da tasengna solution ama oibiya pot piu hai kan akhoi na haina anabadi mangda taraga leire hidak tu dum mangda tar leire kan akhoi na khangra phang da thabam khang leba ki mowong da ngasi leire singse praja ngasi di opinion pibada panel मैम जन ngang मुकोपदा मैम साइदा खंगै सा ngang बिरन तो ना पोट मैम से तुम याव याव ने मी खर लेरगदि तुम वखन मानदब से तुम सकु कुसु खेनबै मतुंगिना अदुम लैब ताबने द स्वाइसदा मखोयदा लैब पोतो अखोयना ngang से वाट तारगदि खोयना ngang से लान तारगदि ai ngang लोइ चुमेदि लैरको मोना ngang पुदिम लोन को रिप्लाई पिनेसु लैते मखोयना खंगना अखोयदा सी ओरगे सी हाइबा पोती ngasi प्रजा के सेक्शन क्रम दे कना गवर्नमेंट नत्रगा खोइदा नत्रगा एनी ओपोजिशन पीबल लेरगे हाइबे इज बिग क्वेश्चन इज देयर अदुना स्वाइस द अदुम ngang के अनिंग अपामन ngang सलकान द कुकीना खोइ मैथै गवर्नमेंट बिरेन लेरि बो सिलवे हाइ तागदि बिरेन अदुम मागी 27 इलेक्शन जौद्रि बो त सिनगि तब तागदि अदुम लेरगदि अद हुजिक बिरेन सिन्दो ओगे अदु तागदि न खोइ कनोगी एनआरसी गी इंप्लीमेंट तबो यारो अदुगा बेस ईयर 1961 द 51 बो तोपिरसिने 61 दुगी पोत्र लौरसे अदुगा मदुगी मनुंगा ममांगदगी लेरकपुदुना लेरे मतुगी मतुंगा लाखसिंग लोइन रिपोर्ट तोगे मो यागद्रा हाइबदि पोतुगी एश्योरेंस समता सि कोटुना खंगदा आईटीएल नत्रगा केसो न पेलो यारो नत्रगा मखोगी इलेक्टेड तरादो मखोई फुरखाउ याव लेबा मखोई तरा हाइतार मिशन तरा हाइतार मणिपुर लेसे मखोइदा एश्योरेंस समता पियो बोजे नखोइना हाइ पोट डिमांड नखोगी पोटता पोतुदा एकोई कईदनो यानबा पोट पॉलिटिकल डायलॉग अमा पॉलिटिकल सॉल्यूशन प्रॉब्लम दमता एकोई जो यानबा तोरगे हाइबा पोतो मदुगी पोतुदा एकोई तसेंगना हारगदि मदुगी पोतुदा नखोइना रिटर्न ओइना आइब सेमा तसेंगना बेसिया गवर्नमेंट गोय प्रजा सिंगना हाइब तोने बेसिया 1961 ओइ जे हाइबसे सिसु ओरगे दि सिबु की मनुंगदा लेरमदबा लाखिदबा कांगु सिंगदो नसा नसागे लमदा डिपोर्ट तोबु यारे अरग नखोइना खोइना फंगबा एन्जॉय तोरमबा इंडिया गी अदुगुंबा चाकथुंग मया मणिपुर की चाकथुंग मया मदो अदुगी नुमितु की लोन कथप यारे जे आइब एश्योरेंस मखोगी म्यूचिंग नत्र कोतु ओइगरा आईटीएल लग इवन मोइखोगी दि कोतु आईटीएल न चाव लेरमनिना अदुना अमतंग केनो तोबियोबो तसेंगना हाइ तारगदि आया कनमदा पिहलुने अदु कांदा पॉलिटिकल डायलॉग नत्रगा पॉलिटिकल सॉल्यूशन नत्रगा वरी सानबगी तंजा अमा बिरेन नत्रगा तोप मी सानब कांदा याब्रेंग जिने अदु मोइना बिरेन पालिङै मतमदा वरी सारो हाइ तागरि ngang नानगी अंगांग नि तौबगी थौदोक तो अंगांग नि फा पोतुदा बिरेन कालगा मखोइना सुम तौइ बिरेन की गवर्नमेंट की पोता अदु तौइ अदा तौइ हाइ बिरेन की गवर्नमेंट मतम नत्र मखोगी ट्राम माथोय मा मदुदी हाना अखोइ कोर्टगी मखोइ थादोपगे अयाबा लैग्र कांदा तसेंगना मखोइदा होंदोक होंजिन फरक ताबगी थम्मगा नुमितुदा सिनबदुदी मदुरा मोइना सेक्शन नगी तारगसु हाइ तारेको तसेंगना हाइ तारगदी थादोखिबा पोटनेना लैबो वाफमसे आइखोइना हाइबनते मदुदे कोइगी मनुंगदा लैबो मखोइ चे चांगदुगी पोटने अदुना सिगी पोट मयाम सिंगदा हुजे कोइना बिरेनगी नत्रगा अदुगेना मणिपुर लैबो मतम नते कुकी कांगु सिंगदे एट एनी कॉस्ट एट एनी मीन्स कंप्रोमाइज तबो मथौ तादे मैतै गवर्नमेंट हाइगरा मयां गवर्नमेंट ngasi फाउदा लैबो मणिपुरगी मैतैगी अदुगुंबा लीडर अमना मखोइगी लीडर सिंगना हाइबा सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन तान बदुमाइना मैतैगी ओबे सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन तान हाइबा लैगिब्रो नत्रगना सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन ना ngasi फाउदा कनोगी चिंगमी सिंगी अगेंस्ट और
कुकी खतगी वारतना को नत्र एनी प्रूफ ओंगे अगेंस्ट ngang पोट लेब्रा एनी इरांग थ्रोको मैम दा मदु सबसाइड तोनो होनबा यानना पोरम दा खरा तारा खरा याना याना बचत पे पोत लाख बिदुनु ngasi si पोट योरपनि अदना होजिति एखोय चपचाने याम फार्म होइना एखोय गवर्नमेंट खतगी वानतना प्रजा एखोय खुदिमकचु सि चुमिन थक लाले हाबजे इसाना ngang थोप ngambagi lepagi mathau tai hauji hana yana yana chapa potuna yana yana potagi ngasi si yong sokchen gi potida chola kanda matam matam gi kainona haibase mamang amadi hauji amadi marak amadi tungda lakadaba paigada mayam singi lengak singi potu yenga kanda ekhoi phirep longmina dragadi madugi pot solution proponga moi aduga makhoina madwagi pot stick taro leiba potudi madugi pot ekhoi ngasa haijabdune madugi ekhoina apunbagi oina manipur gi oina khalla kanda ekhoi lebak miyang gi thabak tori bani miut singsi haibasi ubungam dro kangu de tumi kangting kangna khangada wakhalni aduga tasengna makhoina wasak lo matam ju manipur apunbagi na wasak lo bani mai constituent assembly gi natra mai fruit gi oina wasak lo haibdi indian constitution yaugde ko moi gi fruit tuna moi gi kara iba fruit tun thagal iba koi gi hurana lana tar paisana dakte tar paisana karak pani longnori ba moi gi mla sing natra moi gi spokesperson mouthpiece no leba ko tu ideal natra ga ke so ko mayam ma leise sigi posina nganga i potudi dasengna haiga di makoi di yumpham yawdo ba pota base ro ngang po mayam singse madugi potra makoi fruit tungi majati di dung da politics tawba aduga dasengna adugi potuda yenga kanda lehoriba ko gi mini india ne ngasai koi boina haigi pot admaina leramba pot switzerland north east tongan tongan faza sakta me wahi me am thol leramba me am thugare e poside fruit ni phu mu leiba sabre siam da ningdo palamba leba oina sahi lising ahum gi puari ani gi puari lei haina thajanariba ekoi pai puna ngasi palaiba matam amadagi hauna ekoi ningdo pamba leba matam da darbarna loinak sasan tor chalan leba amani aduga ekoi ningdo palambani madugi poto kauraba khangraba history sajanaba honaba kangu do madugi porki wangang watani adana madugi poto koi taro mathau tade adana makoi apunba manipur ge na khanba ngamgada base masigi potse not only madu ekoi kuki ge chaibna taba ekoi any fruit kudimok chu apunba ge na ngasi ekoi mite fruit na particularly general oibnina ayamba sasan lenga paraga lakki ba pot oibnina ekoi de yamna kalak pa jealous oiba potse manipur gi indigenous people na taba manipur soil gi arupun taba manipur da poga chawbra taba kangu singna migi mafam da laga minai lakra kana mapu saning bagi dialogue ni madu gi potre khoina nakong da hapoi mathau ta de na ismai thamjagi okay am nungai se koi ngasi thamjari ba topic koi gi chief minister BIREN calls for peace and political dialogue hamni political dialogue torokpa matam sida peace hanjalak pasidi prajamyam na loina pamba nga thani dubu peace hanjalak na ba khonari ba kanudam da chatharak da step by step procedure dudi koi gi political dialogue hari ba singse koi prajamyam na pam lambi do oigadra haiba wa hunduni hiram sigi matan ngasi khana naina da koi gi saru yabi ki ba guest panelist ahum bor oina norris window gi magidi ki taram thaga pa phone du chari mata sida norris window na sandok saba norris dialogue ocean jari ming tabiri ba singbo amuka hanna khurum jari